Gracias, Señor Jesús. Aleluya. Dios Tayta saminchasunkichik turikuna ñaykuna. Amén. Aleluya. Haykam kusisqa tarikunchik Dios Taytapa wasinpi. Amén. Chaynallataq saludani redes sociales ukuntakama turinchikkuna ñañanchikkuna hawakamuqkunatapas. Amén. Gloria al Señor. Kunan ya Dios Taytata yupaychasun tukuy sunqunchikmanta sapakamanchik turiykuna ñaykuna. Chaypaqmi Dios Taytanchik pusaramuwanchik kay wasinman. Payta alabanapaq, payta yupaychanapaq, hinaspa palabranta chaskikunanchikpaq, uyarikunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Chayna hermananchik Guillerma Arriola Dios Tayta palabranwan preparakamunankama huk kuruta takisunchik. Gloria al Señor Jesús. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani nispa. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor Jesús. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Dios nillaykim kani. Ama puni llakikuychu, Dios nillaykim kani. Kallpachallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Huk kanmi Tayta Dios sumaq kuyakuq, huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa, yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa. Kay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan, kay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan. Yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa, yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa. Kay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan, kay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan. Aleluya. Gloria al Señor. Chayna hermananchik Guillerma pasaykamunqa Dios Taytapa palabranwan turiykuna ñaykuna. Amén. Gloria al Señor. Ñañaykuna, turaykuna, Diospa sutinpi salurakamuykichis. Chaynallataq pastoranchiktapas salurakuni. Tukuy sunquywan. Aleluya. Gracias quni Diosninchisman privilegiota quykuwan kay ñawpaqniykichispi sayaykunaypaq qamkunawan kusi Diosninchis palabran liykunanchispaq. Gloria a Dios. Kichariykusunchik Salmos 17ta. 117ta. Gloria a Dios. Tariruspaq amén nimunkichik. Aleluya. Ñuqan Diosninchis imatataq liyis, mana ñuqa yachanichu, mana liyta yachanichu, imatataq liyis, mana ñuqaqa yachanichu nispa nini. Chaytaya liy niwan. 17ta liy nispa niwan. Chayta partiy nispa. Gloria a Cristo, amén. 2 días, 3 días ayunakurani, chaypi pay bendecikuwan presenciawan. Aleluya. 3 días kunan cortamun Santa Cenawan cortaruni, chaymanta wasiyta pasaspa chaypi yakucha tomaykuni chayna. Gloria a Dios, aleluya, kallpasapata ruwawan pay. Gloria a Cristo Jesús, pay ayunakuqtiykiqa pay kallpanchasunki, Diosninchis kallpata qukun, fuerzata qusunki, yachaytapas qusunki, mana yachaqkunaman yachayta qun. Ñuqa mana yacharanichu, Diosninchis yacharachiwan. Gloria a Dios, aleluya. Likusunchis Diosninchisman. Gloria a Cristo, aleluya. Tarirunchis ñañaykuna turaykuna. Aleluya. Likus Diosninchis Jehovampa sutinpi, Señorninchis Jesucristo sutinpi, Ch'uya Espíritu sutinpi khaynata nin. Aleluya. Dios Tayta yupaychanamanta. Llapallan nacionkuna Tayta Diosta yupaychaychis. Lluy llaqtakuna Tayta Diosta hatunchaychis. Gloria a Cristo Jesús. Payqa anchatan ñuqanchista khuyawanchis. Dios Taytaqa mana hayk'apipas saqiwasunchu. Yapaykusunchis. Aleluya. Gloria a Dios kay dosta. Payqa anchatan ñuqanchista khuyawanchis. Tayta Diosqa manan hayk'apipas saqiwasunchu. Gloria a Dios. Aleluya. Kaykamalla Diosninchispa palabran. Aleluya. Mañakuykusunchis Diosninchismanta. Gracias qusunchis Diosninchisman. Aleluya. Kaypi Diosninchis kashan. Qhawawashanchis mana ñuqanchis rikunchischu. Aleluya. Santo, Santo, Santo Espíritu, Chuya Espíritu. Aleluya, aleluya. Gracias Taytay, bendicionniykimanta. Mana merecishaqtiypas Taytay, qam chaynata munanki Taytay. Gracias Papay. Taytay hunt'aykuway atiynikiwan podernikiwan. Mana Taytay hinalla lluqsiyta munaykuchu. Mana wasiykumanta chaynalla hamusqayku hinalla lluqsiyta munaykuchu. Taytay hunt'aykuway presenciaykiwan. Taytay necesitaykiku qanmanta munayku Taytay, aleluya. Llamiykuwayku tukaykuwayku Taytay. Arbasaykuwayku papay ama hina kaspayki. Gracias Taytay. Turaykunaman hunt'ay Santo Espiritukiwan. Ñañaykunaman hunt'ay Santo Espiritukiwan. Takyachiy makikipi Taytay. Aleluya, takyachikuwayku makikipi. Aleluya, yupaychanay alabanaykupaq. Gracias Taytay, huk sunqulla alabasaykiku, yupaychasaykiku, adorasaykiku qanllataña Taytay. Gracias, papá, aleluya. Gloria a Dios. Ñuqawan kaykamalla ñañanchis continuanqa. Ñawpaqman pay apawasunchis. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Ima suma Dios Taytapa palabran turikuna ñaykuna, amén. Rimapayawanchik sapakama vidanchikman, aleluya. Chay kusikuywan ya ukuruta takiykusunchik hermananchik, aleluya, Hilaria Quispe, preparakamunqa iskay himnowan, gloria al Señor. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman nispanchik. Aleluya, gloria al Señor Jesús. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychawayta. yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa, paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta, waqaychaway Taytay huchapakuymanta, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Aleluya, gloria al Señor. Tiyaykuychik turiykuna ñaykuna, hermananchik Hilaria pasaykamunqa. Gloria al Señor. Himnokunawan takiykachiwasun. Haykam saludankichik turiykuna ñaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay, aleluya. Gloria a Dios, ñañaykuna, turiykuna, papanchik saninchasunkichik. Kay tardepi, gloria a Dios, aleluya. Papanchik, ñuqa takiykunayta manam imapas ñuqa kanichu, kay puntapi sayaykachiwan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Ñañaykuna, turiykuna, maskaykuychik. Himno 70, ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Alabastin, adorastin, ñañaykuna, turiykuna, pay adoraq alabaqma amuranchik. Hinallataq sirvanchita rimakuykuni. Redes social hawakamuqkunatapas. Alabaychik, adoraychik, ñañaykuna, turiykuna. Chay alabanzapim kachkan sanidad. Qam alabachkaptiyki sanarusunki unqusqa kaspaykipas. Alabay, adoray, tukuy sunquykiwan ñañanchik, turinchikkuna, hawakamuqkunapas. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Santo Dios. Gloria a Dios. Tariykunkichinachu ñañay turiykuna. Aleluya, gloria a Dios. Takaykusunchik, gloria a Dios. Suma sumaq kancha Jesusnipa wañusqan cruzpi yuyaspaymi makillaypa rurallasqantapas Tupata hina mawallani. Jesusllay. Chay kuskallan ñañay turikuna 95. Gloria a Dios. Maskaykuychik ñañay turikuna alabastin adorastin. Papanchikta adorasunchik alabasunchik chaypaqmi ñuqanchik hamuranchik wasinman ñañay turikuna. Gloria a Dios, aleluya. Santo maravilloso. Gloria a Dios, aleluya. Santo, gloria a Dios, aleluya. Alabaykusunchik ñañay turikuna. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios Santo. Jesús nillay. Jesús nillay nispanchik ñañaykuna turikuna. Aleluya. Gloria a Dios. Manam kay punta fácil sayaykuchu. Gloria a Dios, aleluya. Chayraqa arunkim ñañay turi. Aleluya, gloria a Dios. Maymanta risa. Llamanta asuykusa. Tukuy sunquy willakuykuy. Llakillay pasasqariku. Mayumanchu qaqamanchu. Manam manam qamllamanmi. Gloria a Dios, aleluya, maravilloso Dios Taytallay, gracias Señor amado, gracias Taytay, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla ñuqawan turikuna papanchik sarinchasunkichik, gloria a Dios, aleluya. Santo, gloria a Dios, aleluya. Ñañanchik continuanqa, gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Hatarisun turikuna ñaykuna. Gloria al Señor. Manam maypipas tarisuanchu. Aleluya. Dios taytanchik hinataqa. Gloria al Señor. Manam pipas kanchu turikuna ñaykuna. Aleluya. Sasachakuypi tarikuspapas, unquypi tarikuspapas, llakipi tarikuspapas, Dios taytallanchikmanmi asuykunchik ñuqanchikqa. Gloria al Señor. Aleluya, payllam kawsay huwaqninchik. Gloria al Señor Jesús. Aleluya, corokunawanpas takisunchik. Aleluya, huk testimoniota uyarikusun chaymanta, hermananchik Berta pasaykamunqa testimonionwan, amén. Huk corota takiykusunchik turikuna ñaykuna, gloria al Señor. Ima sumaqmi Jesusniy cruzpi ñuqapaq wañurqa. Aleluya, gloria al Señor. Ima sumaqmi Jesusniy cruzpi ñuqapaq wañurqa. Huchallayta pampachan sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusniy cruzpi ñuqapaq wañurqa. Huchallayta pampachan sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Atiyniyuqmi Dios Tayta, sumaq sumaqmi Dios Tayta. Atiyniyuqmi Dios Tayta, sumaq sumaqmi Taytayqa. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Atiyniyuqmi Taytayqa, sumaq sumaqmi Diosniyqa. Atiyniyuqmi Taytayqa, sumaq sumaqmi Diosniyqa. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Aleluya. Sutillanman kachun gloria, alabanza. Aleluya. Payqa kawsanmi. Payqa merecenmi alabanata yupaychanata. Aleluya. Gloria Señor Jesús, aleluya. Chaynaqa tiyaykuychik turiykuna ñaykuna. Aleluya, hermananchik Berta, willaykuwasun testimonionta. Imayna Dios Tayta obranta rurachkan vidanpi, amén. Gloria al Señor, hermananchik Berta pasaykamunqa, amén. Haykam saludankichik turiykuna ñaykuna, amén. Aleluya, amén. Dios taytanchik pasutinpi rimakaykamuykichik turiykuna ñañaykuna. Amén. Haykam kusisqa turiy ñañay. Amén. Mana nuqa merecinichu, pero Dios tayta chaynata munan. Aleluya. Aleluya, kaypim kachkan Dios tayta. Aleluya. Aleluya, gracias Señor, gracias Taytallay. Aleluya. Amén, turiykuna, ñañaykuna. Aleluya, wakinnikichik riqsiwankichik. Aleluya, ñuqapa sutiymi Berta Escobar Quispe. Aleluya, ñuqam kani Huancavelicanmanta, provincia de Acobamba, departamento, no, distrito de Anta, uchuy llaqta chaypa sutin Sankaypampa chaymanta. Aleluya. Aleluya, Dios Taytapa kuyakuyninwanmi kaypi kachkani ñuqa. Aleluya. Mana merecinichu ñuqa kaypi sayayta. Aleluya. Gloria a nombre del Señor. Aleluya. Chaynallataq rimakuykuni sirvanchiktapas, chaynallataq rimakuykunitaq kay redes sociales nisqantakama qhawakamuqkunatapas turinchik ñañanchikkuna qhawakamuchkan achka, no. Aleluya. Amén. Chaynaqa ñuqa testimonioyta willakamusaq. Aleluya. Manaya facilchu. Aleluya. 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 Quizás, aleluya, ñuqa nacirqani, no, huk cristiano hogarpina. Aleluya, chaynata, aleluya, papayni, mamayni willawan, qam naciptikim ñuqayku convertikuraniku Dios Taytaman nispa, ima sumaqmi ñuqa cristiano hogarpi nacirqani. Aleluya, mana ñuqa qawaranichu papa mama separanakuqta, isiqa karqa ñuqayku pendiente papayni mamayni. Aleluya, Dios Taytata maskarani uñalla yuyachkani. Aleluya, ñuqa Dios Taytata maskarqani tukuy sunquywan. Aleluya, uña wawalla kaspay. Aleluya, edad de 8 años hasta 10 años maskarqani ñuqa llumpayta enamorakururani Dios Taytamanta. Aleluya, mana importawarachu chiripas, ni importawarachu tuta. Uñalla wawa ayunaq kani, vigiliapi quedaq kani. Aleluya, ima sumaqmi chay uñalla wawa kaypi Dios Tayta maskay karqa. Aleluya. Chayna maskachkaptiymi quizás papayni mamayni kara huk cristiana, huk pastor karaku. Aleluya. Pero mana kayna yachachikuy, sumaq yachachikuy karqachu. Aleluya. Qhawaq kani imayna paykuna kawsasqanta. Quizás chaywan, aleluya, turiyku ñañaykuna sunquyman huk odio, resentimiento yaykuruwarqa. Aleluya, adolescenteypina karqani. Aleluya, kay Lima llaqtamanna pasakamuraniku. Aleluya, chaypiqa manana ñuqa munarqaninachu Dios Taytamanta. Aleluya. Porque kay Limapi rimarqaku wak sira llaqtapi Limata riruspaqa manas kaypi Dios Taytataqa alabankunachu, manach quechuamantaqa rimankunachu nispa. Aleluya. Ñuqa niq kani imaynataq chayqa riruyman Limata hinaspayqa mananachu Dios Taytata maskasaqchu nispa pensamientoy karqa. Aleluya. Mana ñuqaqa, aleluya, edad de 13 años huk wasillapi kaq kani, mana ñuqa riqchu kani ni, aleluya, ni fiestaman ni riqsiqchu kani allin pachata, nada. Ñuqa Dios Taytapa maskarqani Dios Taytata, chayna kachkaspay kay Limaman pasaramuspay kay Lima llaqtapiqa manana mayman congregayta atiranikunachu. Aleluya. Quizás chay causa, aleluya, ñuqa como era adolescente, kaypiqa manana papaynipas, aleluya, trabajopina, hermanoykunapas trabajomanna, mamaynipas trabajomanna, quizás ñuqapas niq kani trabajasaqna nispay, aleluya. Quizás chay hawa, aleluya, ñuqa chinkarurqani llumpayta, cristianomanta ñuqa llumpayta, aleluya, escribila contranpi hatarirurqani, aleluya. Manam ñuqapaqchu cristiano kayqa nispa, ni uyariytapas munarqanichu. Achka, aleluya, jovencitaya kaptiy rimapayawaqku, pero mana ñuqa uyariytapas munarqaninachu. Aleluya, imaynam chayna, aleluya, llaqta masinchikkuna, jovenkuna hamurun hinaspa chinkachkanku, aleluya. Chaynam ñuqa chinkarurqani kaypi, aleluya. Chaymanta edad de 15 años, aleluya. Ñuqa huk, aleluya, rantikuypina purispay, quizás huk runaman enamorakururqani. Nuqa nirani kaypi chiki felicidad, kay chiki nuqapaq nispay, pero manam chaynachu turiykuna ñañaykuna karqa. Aleluya, astawanqa engaño. Aleluya. Quizás nuqa wawayakururanina, aleluya. Pero nuqapaq Dios, hermana y waway pagara preciota kaypi kanaypaq. Aleluya. Y más sumaqmi nuqapaq preciota pagarqa kaypi. Pero mana nuqa munarqanichu chayamuytapas. Aleluya. Pero Dios tayta vidaypi tratachkarqana. Aleluya. Tercera wawaywan wiksayakuruptiy Dios tayta vidaypi trataykurqa. Aleluya. Aleluya, nuqa chaypi nirqani maytataq risaq, pitaq ayudawanqa nispay. Pero chaypi Dios tayta nuqata qayawarqa, aleluya. Hospitalpi wañuy estadiopina karqani, chaypi yuyarirqani, Dios taytayay, kaypim kani nispay. Aleluya. Quizás 6 mesesllata urquruwara wawayta. Aleluya. Chaypi nuqa lluqsiramurqani sanuna y wawachayqa, aleluya, 900 gramoslla lluqsiramurqa. Aleluya. Chaypi huk hermana niwarqa, wawaymi kayna lluqsiramun nispa niptiy, aleluya, niwarqa. Hospitalpi apanay kachkan, kaynam kachkan papelnin nispay niptiy, ama chay hospitalman apaychu, Dios taytaman kutirikuy, enterqakuy, Dios taytam obrata ruranqa nispan. Aleluya, chay horam nuqa Dios taytata maskayta qallaykurqani. Justos kachkasqa wak 7 ventanapi anexo, aleluya. Chaypi kachkasqa hermano Javier y hermano Irineo. Chayta pasani, yaykuyta munani, pero mana sagra munarqachu. Iskaykama muyuspa yaykururani. Aleluya, ima sumaqmi chaypi Dios tayta chaskiykuwarqa. Hatun kuyakuyninwan chaskiykuwarqa. Aleluya. Hinaspa wawaypipas Dios tayta sanidad completota ruwarun kunanqa allin wawa. Aleluya. Pim chayta ruwan Dios taytam turiy ñañay hinaya puntaman risunchik. Aún manam facilchu kaypi kay. Aleluya. Hamunmi batalla lucha, pero kaypi Dios tayta pay mañakuptinchikqa paymi imatapas ruran. Aleluya. Chay nuqapaq mana facilchu karqa kaypi takyarunaypaq. Ari hamurqani pichqa wata, pero hinalla karqani. Aleluya, llapa supay mana allin mana kachaykuruwarachu. Aleluya. Hamuq kani, pero hinalla viday kara. Aleluya, quizás chiqnikuspa yanqa cumplimientolla hamuq kani. Aleluya. Chaypi nuqa huk punchaw retiro de dama karqa. Aleluya. Chayman nuqa wawachaykunata dejaruspay pasakurani. Aleluya. Chaypim Dios tayta moldearamuwarqa. Aleluya. Hatun kuyakuyninwan kay sunquyta moldearura. Aleluya. Chaymantam nuqa Dios taytata servikuni. Chaypim chay, como decir, kay hogar destruikuruptinqa kay huk papelta llikiparuchwan. Chaynam llikikurun kay sunquyki. Aleluya. Pensankim imapas rurakuruyta. Pero chaypim Dios tayta chay sunquyta sanuyaykachispa libertaykuwarqa. Aleluya, aún wawaykunapaq kuyakuyta quykuwarqa. Aún runa masiypaq, aún familiaypaq kuyakuyta juntaykuwarqa Dios tayta. Aleluya, ima sumaqmi Dios tayta. Chay punchawmantam tukuy sunquywan qatikuni Dios taytata. Ari hamunmi batalla, lucha, manam facilchu. Manam facilchu, aleluya, pero Dios taytapa yanapakuyninwanqa atinchim turiykuna, ñañaykuna, aleluya. Chaynallataq, aleluya, kay hamuq punchawkunata, aleluya. Nuqapa waway kachkan adolescente, aleluya. Pero Dios taytam apamunqa, mañakuchkanim payta. Qawasaqmi Dios tayta, pay Dios taytata servinqa, aleluya. Nuqa quizás mañakurqani tukuy sunquywan, paypaq mañakurqani, aleluya. Mana importawarachu tutapas hatarispay mañakuni. Pero Dios Taytapim confianzay. Qawasaqmi Dios Taytapa glorianta. Aleluya. Quizás pay mana munannachu hamuyta kay Dios Taytapa wasinta. Aleluya. Pero nuqa huk domingo Santa Cenapi pusamurqani. Aleluya, kuyaspallay. Aleluya, chaypi mana musyayllata Dios Tayta sanidadta quykuwarqa. Aleluya, ima sumaqmi Dios Tayta. Manam nuqa mañakuranichu chay sanidad quwananpaqchu. Eso siga mañakurani Dios Tayta wawaypi obrata rurananpaq. Aleluya. Pero Dios Tayta, aleluya, quizás wawaywan karqani cesareasqa, no, aleluya. Chay mana nuqapa facilchu karqa chay cesareawan cuidakunaypaq. Eso siga kimsa killamanta trabajayta qallaykurani. Aleluya, chay causa. Aleluya, chay cesareaypi hernia wiñarqamurqa hatunta. Aleluya, qawara wawaypas. Aleluya, si nuqa trabajaq lluqsiruspayqa manana hatariq karani. Ima sumaqmi Dios Tayta chay punchaw chay herniata chinkarachin. Aleluya. Imayna pagayta manam Dios Taytaman atiymanchu. Aleluya. Dios Taytaqa mana musyayllata milagrokunata ruwan. Hinalla hapipakusun Dios Taytaman. Ama niychu, aleluya, imatapas nuqapiqa ruwanchu nispa. Dios Taytaqa rurachkanmi. Dios Taytaqa waqasqaykita uyarichkanmi. Mañakusqaykitaqa uyarichkanmi Dios Taytaqa. Aleluya. Ima sumaqmi Dios Tayta chayta rurarun. Aleluya, nuqapa vidaypi. Aleluya, kunanqa trabajaqpas rinina. Chayamuni, alistakuni, pasamuni Dios Taytapa wasinman. Aún manana nuqa quejakuninachu kayniymi nanachkan nispaqa. Astawanqa ninina Dios Taytam sanuyarachiwan. Aleluya nispay. Aleluya, kusisqana pasamuni. Aleluya. Aleluya, amén, turiyku ñañaykuna. Ari kay ayunopas, no, Dios Taytapa presencianta sentinchik. Aleluya, ima sumaqmi Dios Tayta presencianwan sentichiwanchik. Aleluya. Mana nuqanchik merecinchikchu, pero Dios Tayta presencianwan sentichiwanchik. Chay kusikuywan turiyku ñañaykuna hinalla puntaman risunchik ama qillakuspa. Dios Taytaqa ruranqam imatapas vidaykipi. Imaynam nuqapa vidaypi rurachkan chaynam Dios Taytaqa ruranqa. Aleluya. Aski waqastin, aski pruebayki kanqa chayamuy Dios Taytapa wasinman. Solo Dios Taytaman willakuy. Dios Taytam ruranqa. Aleluya. Manam ruranqachu. Aleluya. Munasqayki urachu, sino paypa voluntadninpi. Aleluya. Aleluya. Amén. Turiyku ñañaykuna. Chaylla nuqapa testimonio. Dios Tayta bendeciwasunchik. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Ima sumaq Dios Tayta hatun milagrokunata ruran. Aleluya. Vidanchikpi ñañaykuna turiykuna. Amén. Gloria al Señor. Hatun kusikuymi kay testimoniokunawan ñuqanchik edificakunchik. Amén. Gloria al Señor Jesús. Aleluya. Chaynaqa hermananchik Victoria corokunawanpas takiykachiwasunchik. Amén. Gloria al Señor. Sayariykuychik turiykuna ñaykuna. Amén. Gloria al Señor Jesús. Aleluya. Dios Taytata yupaychastin. Amén. Hermananchik pasaykamunqa corokunawan Dios Taytata. Dios Taytaman takiykachiwasunchik. Amén. Haykam saludankichik turiykuna ñaykuna. Amén. Gloria al Señor Jesús. Aleluya. Amén. Turiykuna ñañaykuna Dios ninchik saminchasunkichik kay tardepi. Amén. Gloria al Señor. Dios Tayta saminchawasun turiykuna ñañaykuna. Gloria al Señor. Haykataq kusisqa kachkanchik Dios ninchikpa wasinpi. Aleluya. Gracias kachun Dios ninchikman huk punchawtawanraq wasinpi tarikusqanchikmanta, pay yupaychasqanchikmanta. Gloria al Señor. Aleluya. Chaypi makikita uqarikuy, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Taytay, gracias, Cristo. Hatunkunam, gloria al Señor Dios, paruwasqan vidanchikpi. Aleluya, hatunkunam paypa ruwasqan yuyarispanchikqa, gloria Señor sunqunchikpas pakirikunraqmi, aleluya. Chaymi kaypi kachkanchik pay yupaychanapaq, pay adoranapaq, pay hatunchanapaq. Aleluya, gracias Señor, gracias Padre, gracias Cristo. Manam kanchu, gloria Señor imapas. Aleluya, hatunkuna ruwasqaykimanta Diosnillay paganaykupaq. Gracias Señor, aleluya. Gloria Señor, chay kusikuywan yupaychasunchik Diosninchikta. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Michiqpa michiqnin, gloria Señor, pusaway sumaq pukyuman nispa, gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Michiqpa michiqnin, pusaway sumaq pukyuman, tomayta munani kawsaq yakuta, almaymi munachkan, almaymi munachkan, almaytam yakunayan qanmanta tayta. Michiqpa michiqnin, pusaway sumaq pukyuman, tomayta munani kawsaq yakuta, almaymi munachkan, almaymi munachkan, almaytam yakunayan qanmanta tayta. Michiqpa michiqnin, pusaway sumaq pukyuman, tomayta munani kawsaq yakuta, almaymi munachkan, almaymi munachkan, almaytam yakunayan qanmanta tayta. Michiqpa michiqnin, aleluya. Tomayta munani kawsaq yakuta, almaymi munachkan, almaymi munachkan, almaytam yakunayan qanmanta tayta. Takistinmi suyallasqayki, mañakuspam suyallasqayki, Señornillay salvaqllay, utqaymanñam kutimunki. Kutimuspa pusakullaway, maypi kasqan reinollaykiman, manaña waqay kasqanman, kuchukullanqam almalla. Takistinmi suyallasqayki, mañakuspam suyallasqayki, Señornillay, Diosnillay, utqayllañam kutimunki. Kutimuspa pusakullaway. Taytaypa wasinpiqa kachkanmi wasikuna. Dios Taytaypa wasinpiqa kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Apupaqpas wakchapaqpas kachkanmi wasikuna. Apupaqpas wakchapaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Wakchapaqpas apupaqpas kachkanmi wasikuna. Wakchapaqpas apupaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Wawapaqpas yuyaqpaqpas kachkanmi wasikuna. Wawapaqpas yuyaqpaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Hanaq pachapiqa kachkanmi wasinchik turiy ñañay. Kay pachapich sasachakuykuna, waqaykuna, unquykuna, imaña pasamun vidanchikman. Pero hanaq pachapiqa kachkanmi wasinchik. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Taytallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Señor. Aleluya. Y gloria al nombre de Jesús. Gloria al Señor. Turiykuna, ñañaykuna, kaykamalla ñuqawan continuanqa. Ñañanchik Raquel, gloria al Señor. Aleluya. Amén, gloria al Señor Jesús. Aleluya, chaynaqa mañaykusun Diosninchikta, aleluya. Dios Taytallay, aleluya. Ima sumaqmi qanman alabay, Taytay. Aleluya, kunan ya Señor Jesús parlapayaykuwayku palabraykiwan, Taytay. Rimapayay vidaykuman, Señor Jesús, atiynikiwan, Diosnillay. Usay siervaykita, Señor, munasqaykiman hina, Taytallay, aleluya. Kaypi pasyakuy Chuya Espirituykiwan, Señor Jesús. Munasqaykiman hina, Taytallay, sapakamaykuman, Señor Jesús. Gracias, Taytay, chuyam kanki, hatun Diosmi kanki, Taytay. Gloria, Señor Jesús, aleluya. Gracias, Diosnillay. Aleluya, amén. Gloria, Señor Jesús. Aleluya, Dios Taytaman gracias kachun. Aleluya. Hatun bendicionninmanta kay devocional dirigiykusqaymanta. Gloria Señor. Aleluya, chaynaqa Dios Taytapa palabranta uyarikusun turiykuna ñañaykuna. Amén. Dios Tayta rimapayawasun kunan tuta. Amén. Pastoranchikman pasaykusaqña. Amén. Haykam saludanchik michiqninchik. Sierva Esther. Amén. Amén, gracias. Ñañallay Raquelita, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Llapaykichikta. Aleluya, ñañallaykuna, turallaykuna, kay Diosninchikpa wasinpi, hinaspapas chay karu llaqtakunapi tayta Diosninchik saminchasunkichik. Amén. Aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diospa qayllanpi kawsakuy. Ima allinmi Tayta Diospa qayllanpi kawsakuy. Ñañallaykuna, turallaykuna. Allinchu manachu? Allinmi, amén, allinmi. Aleluya. Napaykunchik nichik. Saludanakuychik. Allinmi kaypi rikukunchik ni. Gloria a Dios, aleluya, amén. Allinmi, aleluya, Diosninchikpa wasinpi, hinaspapas napaykunchik llaqtamasinchikkunata, amén. Llaqtamasinchikkunata napaykunchik, aleluya, hinaspam achkallaña, aleluya, Amén. Napaykamuwanchik, especialmente Pastor Aldo Talaverano, amén. Tayta, haykam haykam qamkuna saludankichik, Pastor Aldo Talaverano, amén. Tayta Dios saminchasunki, Pastor, amén. Aleluya, preparachkanku un viaje misionero a Andahuaylaspi. Haykam kusikunkichik. Chaymanmi, aleluya, rinanchik, ñuqanchikpas, amén. Aleluya, banda, preparakuychik, Andahuaylas lawman rinanchikpaq, gloria al Señor. Gracias, Pastor Aldo, saludoykimanta, chaskikunikun kay San Pablo llaqtapi, aleluya, napaykunchiktaqmi, Huancavelica, Apurímac, tukuy llaqtamanta, paykunapas hayakamuchkan, amén. Aleluya, Wakilkata, Paucar del Sarazar, haykam saludanchik, amén. Turinchik Ananías, esposantin, Pausa ñañanchik Reina Pérez, amén. Esposo un Pastor Freddy, amén. Quechuapi paykunapa yanapa rimachkanku runa masinkuta, amén. Amén, saludanchiktaqmi, Divina Hazaña, Tayta Dios saminchasunki, gracias, saludoykimanta, María Gutiérrez, aleluya, Cusco lawmanta, Samuel de la Cruz, Jaime Rosas, pia Jaime Rosas, amén, pero ñachiki rikuykusun hukaq vez, amén, visitamawasunña, amén, Rubila Carrasco, Daniel Cruz, Daniel riqsinchik El Salvador, Tayta Dios saminchachun, Dominga Chino Arequipa, Tayta Dios saminchachun, amén, Ruth Moreno, Juan Márquez, Colombia, Luis Chino, Ana Carguapoma, amén, Carlos Pérez, Rufino Huamán, amén, Mauricia Huamán, Teodoro Chávez, Reina Pérez, amén, aleluya, Dios, Taytanchik saminchasunkichik, Fichter Quiñones, gloria al Señor, aleluya. Achkam kay plataforma ukumanta, amén, ñuqanchikta hatiwanchik. MM San Pablo, gloria al Señor, aleluya, amén, aleluya. Allin willakuy, MM, amén. Entonces, paykunam, gloria al Señor, kusisqa. Kunanmi ñañallaykuna hawasunchik huk iglesia kasqanmanta. Ama rakinakuymanta, huklla Tayta Dios munan kananchikta. Amén. Aleluya. Haykam kusisqa rikukunkichik. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Preparakunaykichik qamkuna llaqtakunaman rinaykichikpaq. Palabra apanaykichikpaq. Llapanchikmi uyarikuchkanchik kay qillqata Diosninchikpaq qillqanmi ñañaykuna. Tayta Diospa siminmi yachachiwanchik kikin Tayta Diosninchikmi llapanchikta. Amén. Kichaykuychik Efesios capítulo 4. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Efesios capítulo 4. Ñawinchaykusun. Efesios tawapi. Patachi kimsa. Amén. Qanchiskama. Amén. Qanchiskama. Aleluya. Señorninchik, ale Diosninchikpa, Señorninchik Jesucristopa, Chuya Espiritumpa sutinpi. Ninmi kaynata. Chuya Espiritupa yanapakuyninwan ya huk sunqulla kaychik. Tukuy tiempopi hawkalla kawsanaykichikpaq. Cuerpoqa hukllam, hukllataqmi espiritupas, Diosqa huk sunqulla. Suyanaykichikpaqmi qayasurqankichik. Hukllam Señorqa, hukllam iñiypas, hukllataqmi bautismopas. Hukllam Diosqa, payqa lliwpa taytanmi, payqa llapallanpi munaychakuqmi, llapallantakama. Poder en Jesús. Amén. Hukllam Diosqa, payqa lliwpa taytanmi, payqa llapallanpi munaychakuqmi, llapallantakamam tukuy imatapas ruwan, llapallanpitaqmi kachkanpas. Ichaqa sapakamamanmi munasqanman hina Jesucristoqa atiyta quwarqanchik. Amén. Chaykamalla. Papallay, Diosllay, gracias kay qillqaykimanta, Aleluya, taytay, ungiy kay vidallayta, rimapayay papay. Aleluya, wawaykikunata, kay obrayki ruwaqkunata taytallay. Hanman kachun gloria, hanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gracias taytallay. Gracias papallay. Aleluya, rimapayaway ni, rimapayaway, yachachiway. Yachachiway taytallay, yachachiway. Gracias Jesús. Amén y amén. Gloria a Dios. Tiyachaykuychik Tayta Diosta graciasta huspa, mañakuspa Tayta Diospa glorianta rikunanchikpaqmi mañakunanchik ñañaykuna turaykuna. Aleluya. Imaynam uyarikunanchik Tayta Diosta, gloria a Dios nispa. Imaynam uyarikunanchik, aleluya. Ni haykam gloria a Dios ninkichik. Aleluya. Makichaykita uqarispa haykam alabankichik kayna Tayta Diosta. Tayta Diosmi kaypi kachkan, alabay Diosninchikta. Amén. Aleluya. Kunanmi ñañaykuna hawasunchik huk Diosninchik kasqanmanta. Amén. Tayta Diosninchikmi, aleluya, munan paypa llaqtanpas huklla kananta. Amén. Huklla. Chaymi ñuqanchik yachananchik Tayta Diospas huk kasqanta hinaspa ñuqanchik hatikunanchik. Rikusunmi kay mundupi wakinkuna rakinakuqta, chiqinakuqta. Amén. Pero chayqa manam valinchu, manam allinchu. Ñuqanchikmi aswan huñunakunanchik huklla kananchikpaq tukuy sunqunchikwan. Gloria al Señor. Yanapakunanchik imaynam nin Diosninchikpa qillqan, kikiykichik pura yanapakunanchik ama chiqinanchikpaq. Kay último tiempokunapim chiqichkanku iglesiakuna. Amén. Rakinakuchkanku. Manaña munanichu kay pastorta, manañam kay hermanowan kaymanchu, manaña. Kunan rakikuspaymi huklawman pasasaq. Chayqa manam allinchu. Aswan ñuqanchikmi, aleluya, Tayta Diosta yupaychaspanchik huñunakunanchik. Amén. Quechua pura ñañaykuna turaykuna. Ñuqanchikmi servichkanchik Tayta Diosninchikta. Amén. Paymi nin hukllam Santo Espíritu, hukllam bautismo, hukllataqmi Tayta Diospa llaqtan. Amén. Amén. Nanmi castellanupi nin unidad en el Espíritu. Ñuqanchik kawsananchik unidad en el Espíritu. Huñunakuspa. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaymi ñañaykuna, gloria al Señor, yachananchik imaynam ñuqanchik kanchik. Amén. Aleluya. Huk cuerpom kanchik ñuqanchik. Cuerpo. Llapa huk huklla cuerpo. Amén. Pim uma, Cristonchikmi uma. Gloria a Dios. Ñuqanchikñataqmi kanchik cuerpo. Paypa partinmi kanchik. Hukllam kay cuerpo. Imayna ñuqanchikpas kanchik huk cuerpoyuqlla, chaynam iglesiapas huk cuerpolla. Cristonchik uma, ñuqanchik kanchik, aleluya, cuerpo. Amén. Mana iguallachu ñuqanchik kanchik. Gloria a Dios. Kay qam kanki huk obra, qam ruwanki Tayta Diospaq, aleluya. Ñuqapas ruwani, pero mana igual challatachu ruwani. Amén. Hay diferentes funciones. Imaynam kay makipas. Amén. Imapaqmi? Hapinanchikpaq, chakipas purinapaq, ñawipas qawanapaq, rinripas uyarinapaq, chaynam Tayta Diospa cuerpon. Wakinkuna kanku evangelista, maestro, wakinkunam kanku consejero, wakinkunam kanku, aleluya, ministro, pero kikillan Santo Espíritu ruwan chaykunata. Amén. Gloria al Señor. Qamtapas Tayta Dios uqarisunki evangelistapaq, uqarisunki yachachinaykipaq, maestro kanaykipaq, uqarisunki qamta, aleluya, runakunata, amén, allin ñanman apanaykipaq, pastor kanaykipaq, kuyakuyniyuq kanaykipaq, pero hukllam kanchik. Gloria a Dios. Santo Espíritu chaykunata ruwan. Haykam amén ninkichik. Alabaychik Tayta Dios. Chaymi ñañaykuna apóstol Pablo nirqa, ñuqanchikqa huklla kaspa, manam ñuqanchikqa mundo ñachu mundoman hinañachu kawsanchik. Chaymi verso 17 nin, aleluya, Señorninchikpa sutinpi nikichik, pay nichkan, yachachiwachkanchik ñuqanchiktapas, amañayá Dios mana riqsiq runakuna hinaqa kawsakuychikchu. Aleluya, kawsaychikchu. Paykunaqa mana allin piensasqankuman hinallam kawsakuchkanku. Ñuqanchikqa manas kawsachwanchu, mana Dios riqsiq hina. Haykam riqsinchik Tayta Diosta. Kawsakunanchik Tayta Diospaqmi kawsananchik, payta riqsispaqa ñuqanchikqa manañam kawsachwanchu mundo hina, huchasapa runakuna hina, manam kawsachwanchu chayna. Ñuqanchikqa kawsananchik Tayta Diospa munayninman hina, kuyakuywan. Chaymi, aleluya, kay Éfeso llaqtapi wakinkuna Cristomanta rimaspa, aleluya, mana kawsanqakuchu Tayta Diospa nisqanman hina, sino munasqanman hina. Chaymi ñuqanchik cuidakunanchik chaykunamanta. Bibliata piykuspaqa, Bibliata makinchikpi kaptinqa, aleluya, yachanchikñam imayna kawsakuyta. Amaña qamkuna kawsaychikchu mundo hinaqa, ama kipuniña rimayniyki. Amén. Aleluya nin, paykunaqa yuyayninku tutayasqa kaptinmi mana entiendinkuchu. Yuyaynin tutayasqa, mundon tutayasqa, pero ñuqanchikqa manam tutayasqañachu. Amén. Aleluya. Diospa qusqan musuq kawsaymantaqa karumpim paykuna kachkanku. Sunqunku rima rima rumiyasqa kachkanku payku kachkan kachkan. Sunqunku rumiyasqa kasqanraykum mana yachayniyuq paykuna kachkanku. Yuyaynin tutayasqa, sunqun rumiyasqa. Ñuqanchikqa manam sunqunchik rumiyasqachu. Yuyayninchikpas kachkanmi, akchiypim purichkanchik. Chaymi Espíritu Santo niwanchik, ama puniñan qamkuna purinkichikchu mundo hinaqa. Cuidakunanchikmi ñañaykuna, turaykuna. Ñuqanchikmi kanchik kaypi kachi hina, akchi hina, runakunatam akchichkanchik. Runakunatam qawachikunanchik. Chaymi oracionpi yaykunanchik. Wasinchikmanta lluqsispa, allin yachayniyuq kaspa runakuna rimananchikpaq. Mana ñuqanchik maymanpas richwanchu mana mañakuspa. Aleluya. Qam kanki almakunata kuyanki, entonces qamqa Tayta Diospa makinpiraqmi, Tayta Diospa qayllanpim kanayki. Hinaspa ninanki Tayta ninanayki Tayta Diosta, Taytay, aleluya, ungiway, Taytay yawarniykiwan, qam Taytallay, chaqchuykuway, hinaspa kay vidayta usay, yachayta quway, ima rimanaypaq kay rumi sunqu warmita, rumi sunqu runata. Paykunaman ñuqanchik pacienciakunanchik ñañaykuna. Yachananchik rumi sunqu kaspanmi mana paykuna, aleluya, chaskiyta munankuchu. Hinaspapas yuyaynin tutayaypi kaspanmi mana kanchu entendimiento, mana puni. Pero maymantataq hamunqa entendimiento? Qam hinalla mañakuptiyki, hinalla rimaptiyki, hinalla, aleluya, qamqa mana saykuspa chay almapaq mañakunki. Chaymantam qam rikunki Tayta Diospa glorianta. Rikuykunki chay mañakusqayki Tayta Dios uyarisusqaykita. Haykataq cristiano kanchik ñuqanchik? Ña Tayta Diospa makinpiña kachkanchik. Kay palabraqa creyentekunapaqmi. Amén, creyentekunapaqmi. Tayta Dios qatikuqkunapaqmi. Aleluya. Kay Éfeso llaqta karqa huk iglesia, apóstol Pablopa iglesian uqarisqan, pero Chuya Espiritupa uqarisqan, Tayta Diospa uqarisqan. Siempre Señorninchik Jesucristopas nirqa, qamkunaqa yachachinaykichikmi. Runakunam yachachina. Mana ñuqanchik piensachwanchu imanasqa mana chaskinchu Cristota. Imanasqa. Amén. Yachachina. Wakinkuna arí llampu sunqukuna uyariykun Cristomanta, kusirukun chaskiykun Cristota. Pero wakinkuna manam atinkuchu chaskiyta, mana munankuchu. Tutayaypi kasqankurayku, rumi sunqu kasqankurayku. Pero chaykunata ñuqanchik, aleluya, Tayta Diospa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, aleluya, guerreananchik oracionpi, almata kuyaspa, huchasapata kuyaspa. Cristianokunaqa kuyanmi huchasapata. Manam kuska purinmanchu, pero llakipayanchikmi chay runakuna, mana yuyayniyuq runakunata, mana umayuq runakunata, gloria al Señor. Manam kanchu paykunapa Entendimiento quechuapi imataq, yuyaynin, ¿no? Mana kanchu yuyaynin. Tutayaypi, mana kanchu, gloria al Señor, aleluya. Amén, amén. Paykunaqa mana pinqakuyninpas kanchu. Kachkanchik Efesios capítulo 4, verso 19. Paykunaqa manaña pinqakuq rikuriruspankum tukuy imaymana hanra kawsayllapi purichkanku. Millakuypaq kaqkunata ruwaspankum aswan aswan chayna kawsayta paykuna munanku, poder en Jesús. Amén. Paykuna munanku chayna millay kawsaypi. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Entonces, ñañaykuna, sichu ñuqanchik, aleluya, ña cristianuña kanchik, yuyananchikmi maypi ñuqanchik kasqanchiktapas. Amén. Chaymi llakipayayninchik hamunan. Amén. A veces ni ñuqanchik manaña yuyanchikchu maymanta Cristo uqariwasqanchikta. Manaña yuyanchikchu, yuyananchikmi almakuna kuyayta munaspaqa, almakunata saminchayta munaspaqa yuyananchikmi maymanta Tayta Dios uqariwasqanchikta. Imaynam ñuqanchikpas karqanchik rumi sunqu, imayna ñuqanchikpas karqanchik mana llakipayakuq, mana yuyayniyuq, tutayaypi kawsarqanchik. Chaynam kachkanku runakuna. Chaymi ñuqanchikta Tayta Dios akllaykuwanchik. Chaymi ñuqanchikta Tayta Dios chuyayaykachiwanchik, quykuwanchik chuya espirituta runakunata kuyaspa. Tayta Diosmi kuyan almakunata ñañaykuna. Aleluya. Tayta Diosmi kuyan. Chaymi ñuqanchikpas kuyananchik. Ñuqanchik Tayta Diospa wawan kaspaqa ñuqanchik kuyananchik almakunata. Ñuqanchik llakipayananchik almakunata. Tayta Diosninchikmi llumpa llumpayta llakipayan. Llakipayakuynin paypaqa ancha llumpay. Kuyakuyninpas ancha ancha llumpay. Ñuqanchikpa faltawanchik kuyakuy, faltawanchik llakipayakuy. Pero quechuakuna, ñañallaykuna, turallaykuna, mañakusun Tayta Diosta llakipayananchikpaq, huchasapa runakunata llakipayananchikpaq, kuyapayananchikpaq. Sichu manachu kanqa kuyakuy ñañaykuna, manam pitapas salvayta atisunchu. Arí, Tayta Diosmi salvan, pero vidanchikta usanqa Tayta Dios. Kuyakuywan kaptiyki, llakipayakuq kaptiyki, precio pagaptiyki, oracionwan, alewijiwan, aleluya, amén, Tayta Diosta mañakuptiyki. Chayna hamañakuptiyki, saqra debilitakun, saqraqa wischusqam kanqa chay runakunamanta. Aleluya, mañakuptinchik, orakuptinchik, ayunakuptinchik, chayllam guerra, chayllam, aleluya, amén, chayllawanmi ñuqanchikqa masyasun Satanasta. Chayllawanmi ñañaykuna, turaykuna. Kaypim willawanchik kay apóstol Pablo paykunaqa, aleluya, purichkanku millakuypaq, ruwachkanku, aleluya, amén, millaykunata, aswan aswan chayna kawsaytan paykuna munachkanku. Hanra, hanra, imam hanra, hucha, huchapi, hanra kawsaypi. Imayraq chay hanrakuna, aleluya, qamkunam ichaqa nin. Manam chaynachu Cristomanta yacharqankichik. Mana ñuqanchik purichwanchu hanrapi. Imata hanra? Arí, cuerponchikpi hanra kanman, aw? Amén. Pero mañakunchikmi. Hanra kan wasinchik, hanra kan vidanchik, sunqunchikpi kanman. Amén. Trago munaq, layqa munaq, taytacha mamacha munaq, chaykunam hanra. Amén. Qharikunama kanman kay sunqunpi huk warmi munaq, ñuqa huk warmita munani, engañasaq warmita, enamorachkan huk warmita, chaymi hanra kawsay. Huk warmipas kanman qharita qhawaspa, chayqa hanram. Ñuqanchikqa chaytaqa manam yacharanchikchu. Ñuqanchikqa yacharanchik chuya kawsaypi purikuyta. Ñuqanchikqa yacharqanchik Tayta Diosta kasukuyta. Hinaspapas yachanchik llapa suwa, llapa borracho, llapa, amén, idólatra, llapa engañakuqkuna, adulterio puriqkuna, manam chayanqachu hanaq pachaman. Pikunam chayan hanaq pachaman? Wanakuqkuna. wanakuqkuna. Tayta Diosmi qayachkan llapallan runakuna wanakunanta. Huchasapachu kanki, gustasunki trago, gustasunki huk warmi, iskay warmi, layqa, imaynam vidayki, lisurallaña, millayllaña simiykipas, sichu qam Cristoman hamunki, salvakunki. Criston suyachkasunki, Criston kuyasunki. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Pero ñuqanchik cristianokunaqa manam chayna purinanchikchu. Ñuqanchikqa kay pachapi kachkanchik runakuna yanapananchikpaq. Chaymi kay kusikunchik kay redes sociales, amén. Betel, kay allin willakuy kay iglesianchikpi, aleluya, chayaykuchkan llaqtakunaman, mundo enteroman ñañayku. Haykam kusikunkichik. Waqay achkallaña cámarakuna tukuy lawpi kachkan, amén. Kaypi kachkan tawa cámara kay lawpi, amén. Gloria al Señor, aleluya. Así que ñañallaykuna uyarisun allinta Tayta Diospa siminta. Ñuqanchikqa manañam chayna kawsachwanchu. Ah, sichum chiqaptapuni paymanta yachachikuyta uyarirqankichik, hinaspa Jesuspi chiqap kasqanmanta hina chaskispaqa huchaman aysaqniykichikmanta karunchakuspayá amaña ñawpaq kawsayniykichikpi hinañachu puriychik. Chayna kawsaqa pantachisuspaykichikmi mana allinllata, aleluya, munachisunkichik. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria ima sumaqmi, amén. Gloria a Jesús. Gloria al Señor. Entonces, ñuqanchik, ñuqanchik ñañaykuna karunchakunanchik. Ayllunchikkuna a veces chayna kawsan, millay kawsaypi. Pero ninmi kay apóstol Pablo, huchaman aysaqniykichikmantaqa karunchakuychik. Amañayá ñawpaq imaynam purirqankichik, chaynaqa amaña puriychikchu. Chaymi guerra ñañaykuna. Ayllunchikkuna, llaqta masinchikkuna munan paykuna hina kawsananchikta, traguta tumananchikta, paykuna munan tusunanchikta, paykuna munan chay millay mundupi kananchikta, pero manañas ñuqanchikqa chayman kutichwanñachu, mana puniña. Aleluya, aswanmi rimapayananchik, chaykunaqa Satanaspa obranmi. Chay vida purisqankuqa saqrapa munasqanmi, manam Tayta Diospa munasqanchu. Chaypaqmi kay palabra predicasqa. Runakuna wanakuchun huchanmanta, hinaspa ruwachunku Tayta Diospa munasqanman hina, Cristonchikmi kutimunqa ñañaykuna turaykuna. Amén. Tukupay tiempopi ñuqanchik rikukuchkanchik ñañallaykuna turallaykuna. Gloria kachun Tayta Diosman. Yachanchikmi tukupay tiempopi. Gloria al Señor. Rikuchkanchikmi imaynallañam kay mundo purichkan. Manañam, aleluya, paykuna, amén, yachankuñachu ima ruwaytapas. Ña tecnología wiñarunña, ña hinalla paykuna kanan ruwachkanku huk robot sutiyuq runata. Runatan ruwachkanku kikillan rimananpaq, kikillan purinanpaq. Amén. Aleluya. Ñam tiendakunapas, tiendakunapipas kanña, aleluya, kikichallan máquina rimapayasunki. Kabueltuyki nisunki. Aleluya. Faltachkanmi, huwaytayt nisunki. Máquina rimapayasun. Programasqa chaykuna kachkan. Chaymi, amén, anticristo hamuchkanña. Anticristo gobiernananpaq. Anticristo llaqtakunapi imagen churananpaq. Anticristo ninqa, kuyaway, nispa. Yupaychaway, muchaway, qunquriway laduypi ninqa. Chay tiempopi manañam kasunchu ñuqanchik. Ñuqanchikqa ña ripukusunña. Wak wasinchikman, wak llaqtanchikman, wiña wiñaypaq ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqanchik, aleluya, masta qillqata ñawinchananchik. Ñawinchasun masta, ñawinchasun masta. Wakinkuna corren wakman, huk laman rin, kayman ri, risaq kayman, risaq wakman. Huk punchawpas tiyaruy ayunanaykipaq, Biblia leenaykipaq. Necesario palabra de Dios. Aleluya. Tayta Diospa makinpi churakuspa, Tayta Diospa revelacionninta chaskina. Tayta Dios revelawanchikmi. Imayna mundo kasqanta, yachachiwanchikmi ñañaykuna. Diosninchikqa kawsanmi. Chaymi hamañakuptiyki pay revelasunki imakuna pasakunanmanta. Pero consagrado kanayki, pay makinpi kawsakunayki. Sichu mana chaynachu kanki, Satanás hamunqa umaykiman. Imapaq chiriyachisunaykipaq chay Tayta Dios sunquykiman churasqanta, amén, qichusunaykipaq. Amén. Kay qillqata qam guardakunayki sunquykipi. Amaya aysa ñuqanchik aysa aysaqninchikmanta, aleluya, karunchakusun. Aysawanchikmi. Amiguykichik, ami, aleluya. Comadre, compadre, mikuykusun, qayasunki. Imanpas mikuchaykusun. Amam qamqa tumankichu. Ñuqallaykun tumakusaqku. Qamqa hawkallan tiyakunki qawawaspayki. Imatam qawaspa chaypi ruwankanki. Mana chaypiqa pi muyuchkan, Satanasmi muyuchkan. Ñuqanchikpa vidanchikqa edificacionmanmi yaykunan. Maskananchikmi edificacionta, mayman rispanchik edificación, edificación. Chaypim aswan firme kasunchik. Sichu ñuqanchik masta rimasun, ari predicanapaqqa, ari chayananchik ima wasimanpas, predicaqlla, mañakuqlla, Tayta Dios alabaqlla chay wasipi. Yaykunayki, gloria a Dios. Pero manam qamqa tiyanaykichu chay runakuna qamta rimapayasunaykipaq. Yaykurunki wasinman, niykusunki, ñachu carrota rantirunkiña, ñachu chakrayki kan, ñachu wasiyki kan, imaykitaq kan. Paykuna piensan chayllapi, wasipi, carropi, qullqipi, chakrapi, vacapi, ovejapi, llamapi, alpacapi. Alpacay kapuwachkan, ña mirachkanña, kaypi kachkan waranqaña, alpacay, vacaypas, chakraypas, carruypas, kapuwachkanña, wasiypas. Chayqa valinchu ñuqanchikpaq, valin Cristunchik, valin almanchik salvay, valin kay qillqa vidanchikpi kaq. Chaytachu necesitanki, Tayta Diosmi quwasun. Mana nunca ñuqanchikta faltachiwanchikchu Tayta Dios, kusikuyta, hawkayayta, hinaspapas mikuyta, pacharakunanchikpaq manam faltachiwanchikchu. Chaymi ñuqanchik cuidakunanchik ama hanrachakunanchikpaq. Ama hanrachakusunchu, ñañallay. Ama hanrachakuychu. Amén. Ama llumpayta tiyaychu chay aylluykikuna tragulla munaqwan layqaman yaykuq mana. Kuyanchik ayllunchikkunata, aleluya. Pero chaypim provechananchik kay qillqamanta rimanaykipaq. Aylluyki nisunki risaq wasiykiman, pero amam rimapayawankichu Diosniykimanta. Amén. Pero chaynata nisuptiykipas, qamqa reprendinki chayaykamuptin. Saqraña chay pay inconversokuna mana Tayta Dios riqsiqkunapaq ukunpipim chayamun, pim visitamusunki. Satanasya chayaykamusunki. Miski simiwanraq nisunki allinllachu nispa. Saqraqa chaynam. Yachananchik chayta. Tayta Diosmi nirqa kay último tiempokunapim llumpay guerra kachkan, guerra espiritual. Amén. Ari Tayta Dios salvaykuchkan quechua rimaqkunata. Achka achkallatañan salvaykuchkan. Llaqtakunapim salvaykuchkan. Ale, valiente obrerokuna kachkan, valiente obrerakuna, valiente jovenkuna, damakuna, caballerokuna puririchkanku. Aire librepi richkanku, sayachkanku plazakunapi, hinaspa rimachkanku, huchasapa runa, yaw, imatach rimanku, runakunaqa mana Cristowanqa huchallapi miki. Huchallapi. Chaynachu manachu, huchallapi. Amén. Kaqpaqchiki ninku, yaw, uyari Diosninchikpa nisqanta, wanakuy huchaykimanta. Wakinkunam rimananchik huchanmanta. Paykunam nin, imata ruwarani ñuqa? Mana hucha, ñuqaqa pitapas sipinichu. Pero sunqun chukru kasqan hucha. Mana kay qillqa uyariyta munaqkuna huchasapa kachkanku. Kay wischupakuqkuna huchasapa kachkanku. Imapaqmi wischupakunki kay qillqata? Tayta Diosqa huk vezmi tuparunki Tayta Dioswan. Chaypim pinqaypi kanki. Tayta Dios qayasunki hamuy, hamuy kayman parlaykusun. Qam yacharankichu, uyariranki aw, kay palabra kuyaqkuna sumaq llaqtaman yaykunanta. Yacharankichu? Ari, Mana kuyaqkuna, wischupakuqkuna, blasfemaqkuna, maymanmi rinan? Ukuman. Rawra wasi millay llaki, millay ukuman. Chaymanmi rinki. Qam ñuqamanta burlakuwasqaykimanta. Manam Diosninchikmanta burlakuchwanchu, ñañaykuna. Yachanchikmi hatun Dios kasqanta kuyawasqanchikta, imaynam watan watan Tayta Dios uywawanchik, imaynam Tayta Dios kunankama kawsachiwanchik. Millay huchasapa kachkaptiykipas Tayta Dios llakipayaykusurqanki. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria, aleluya. Amén. Yuyaymanaykichiktayá musuqyachiychik. Gloria al nombre del Señor. Amén. Aleluya. Kay yuyaymanayninchiktam ñuqanchik musuqyachinanchik. Imawan? Qillqawan, alabanzawan, oracionwan. Chaymi vidayki kanan tutallamanta alabanza, tutallamanta oración. Aleluya. Tutallamanta, aleluya, qillqa ñawinchay. Chaymi, chaywanmi yuyayman qam kutirinki, yuyaymanayniykita musuqyachinki. Hinaspayá musuq runawan pachachikuy. Imaynataq ñuqanchik musuq runa kanchik? Ñuqanchikmi kanchik musuq runa, manaña lisurata rimaspa, manaña aychapi purispa, manaña saqrapa munasqanta ruwaspa. Aleluya, musuq runa kanchik. Chaymi qamkuna musuq ruway, chaywan kaychik qamkuna Diosman rikchakuq kanaykichikpaq. Chayna runatam Diosqa unancharqa chiqaptapuni mana huchallikuq justo kananpaq. Tayta Diosmi ñuqanchikta unanchawarqanchik, ñañaykuna. Manam unanchawarqanchikchu millay, millay, millay kawsaypi, qanra kawsaypi purinanchikpaq. Manam ñuqanchikta unanchawarqanchikchu. Tayta Diosninchik presentakurqa Adán y Evaman. Presentakurqachu? Amén. Paypa makinpim kawsarqa Adán. Pitaq ruwarqa runata? Pim ruwarqa? Pi runataq ruwarurqa? Pitaq wakinkuna nin, munumantam kanchik, animalmi kanchik, ninkutaq. Chay runakunaqa mana yuyayniyuqmi. Imaynataq animalmanta kachwan ñuqanchikqa? Chupayuqchiki kachwan animalmanta kaspaqa. Amén. Kay cuerponchikpas kanmanchiki, chukchayuq, barbayuq, kayna, chupayuq. Imaynaraq ñuqapa kanman trazay chupayuq, barbayuq. Pim chayta iñinqa? Mana. Tayta Diosmi unanchan runata. Kikinmi unanchan runata. Manam rurarqachu taytacha mamachachu. Hatun Dios, kawsaq Dios, paymi unanchan, aleluya, runata. Dios makinpi rimapayaspa yachayniyuqta, hatunta, sumaq runata entregaykun. Amén. Suma sumaq jardín del Edén entregaykun. Tayta Diosqa kuyanmi ruwasqanta. Amén. Hinaspa sapallan kaptin quykurqa warmitapas. Warminta, sumaq warmita. Kuska kusisqa kawsananpaq. Chaymi propósiton Tayta Diospaq. Manam matrimonioqa takanakunanpaqchu, chiqninakunanpaqchu. Manam matrimonioqa, amén, huknin kayman, huknin kayman purinanpaqchu. Matrimonioqa kay makinwan iskaynin, qharipa makin, warmiwan kuska kayna hapinakuspa purinanpaqmi. Haykam chayna purinkichik hapinakuspa? Ñawinta qhawaspa. Pampa qhawakuna, manam ñawillantapas qhawankichu esposaykita, ni esposoykitapas qhawanchu, mana. Amén. Wakinkunataq abusivo. Amén. Pobre warmi kachkan, qhipiyuq, qhipiyuq. Amén. Aysachkan, huk wawata, hukninta, kaynallaña richkan. Qhariri, sukakustin. Apuramuy, apuramuy. Ñawpaqta. Manam chaypaqchu matrimonio. Matrimonioqa qhari yanapananpaq, qhari tuntunanpaq, qharim fuerzayuq. Chaymi qhari kanki. Warmiqa kaniku, delicada kaniku. Fuerzawanqa kay makipas pakirukunmanmi, ñañaykuna, turaykuna. Fuerzawanja. Aleluya. Amén. Sunqupas revientarunman ataque cardíaco. Amén. Tayta Dios unanchawarqanchik fuerteta, pero qarikuna más fuerte ñuqanchikmanta. Amén. Entonces, manam qallariyninpi Tayta Diosninchik nirqachu, a ver, Adán, Eva, kay taytacha mamacha rinkichik kayta ruwankichik manerachu. Chaymi ñuqata yupaychawankichik chay taytacha mamachata ruwaspaykichik. Religionkuna ruwan taytacha mamachata, Diostam ñuqaykupaq yupaychachkaniku. Pay sapallanta, pero chayta ruwach chayta. Amén. Chayta paykuna tuntuchkanku, paykuna velachkanku, velakunku, wañusqata hina, velata churaykunku. Amén. Mana yuyayniyuq, tutayaypi kaq. Pero kusikunchikmi, ñuqanchik riqsinchik hatun Diosta, ñuqanchik yupaychanchik hatun Diosta, ñañaykuna. Chaymi apóstol Pablo nin, hukllam ñuqanchik, rakinakuchwanchu. Amén. Sichu pipas hamunqa, rakinakusun, llumpay wak movimientoqa, llumpay, imaninkum? Imaninku? Hacha ninku? Machete más machete ninku? Legalista. Bautizanku kimsa kama, tawa kama, pichqa kama. Chay diablom chay mana yaykunanpaq, mana alman salvakunanpaq. Chaymi ñuqanchik, aleluya, allinta preparakunanchik. Espiritualmente preparakunanchik. Espiritualmente preparakuyqa oracionwan chuyayay vidanchik, sunqunchik, musuq kanan. Chaynam kawsananchik. Chaymantam Bibliata ñawinchananchik. Chay Tayta Dios yachachisunaykichik, yachachiwananchikpaq. Chaykuna preparasqa kaspa espiritualmente yachanki Tayta Dios nisqanta, preparasqa kachkanki. Hinaspañam ale runakuna cuentata hukunqa. Rimapayaykuway, kikichallanmi nisunki, rimapayaykuway, willaykuway, imanasqataq qam hawkalla kakuchkanki, imanasqataq mana qam piñakunkichu. Runakuna kachkan rabiasqallaña purichkan, trago tomaspa lisurallaña, millayllaña, sasallaña, hasta mamantapas amén takachkan runakuna, wañuchichkan wawantapas, qusantapas, chaynam kachkan violacionkuna imañach kay mundopi. Pero Tayta Diospa llaqtanqa tranquilo, hawka. Tayta Diospa llaqtanqa hawka. Tayta Diospa makinpi. Aleluya. Gracias Taytay. Chaymi diferencia. Yachanaykim chay diferencia kasqanta. Yachanaykim qam allinpi kawsasqaykita. Yachanaykim chiqappi kawsasqaykita. Runakuna nisunki, manam allinchu. Paykuna mana allinpi purispa, amén, nisunki engañasunaykipaq, pero ñuqanchikqa allinpim kachkanchik. Chaymi apóstol Pablo yachachin kaypi, ¿no? Hinaspa ya, amén, Efesios 4, verso 24. Hinaspa ya musuq runawan pachachikuychik. Ñuqanchikmi kanchik musuq. Musuqchu kanchik? Entonces chaynam qam purinayki. Musuqpi purinayki. Gloria a Dios, aleluya. Musuq kawsaypi purinayki. Chayna kawsakusqaykipi, kusikuypi, salvoña chayna kachkanki, chaypi qam purinayki. Diosman ñuqanchik rikchakuq hina. Imaynataq Dios, ñañaykuna? Imayna ñuqanchik rikchakuchwan Tayta Diosman? Yachankichu imayna Dios kasqanta? Tayta Diosninchikqa chuya. Chuyay, chuyay, chuya. Tayta Diosninchikqa justo, kuyapayakuq. Llumpa llumpay kuyakuyniyuq. Hinaspapas llakipayakuyniyuq. Chaynachu qam kanki? Kuyakuyniyuqchu kanki? Llakipayakuqniyuqchu? Envidiachu kachkan vidaykipi? Kachkan piñakuychu? Imaynan sunquyki? Diosninchikpa sunqunpiqa manam kanchu chay. Chaymi runakunata Tayta Dios ya Waranqa, waranqa watakuna, hayka watakunas aguantachkan Tayta Dios. Kay millay runakuna kasqan. Pero ninmi palabra, payqa hatun Dios, amén, lleno de amor, fuego consumidor. Entonces paypa kan huk tiempo, amén, huk tiempo, manaña aguantanqachu runakunata, manaña munanqañachu kay wasinpi kawsananpaq. Tayta Diospa unanchasqanmi kay pacha. Satanás hapiparukun. Satanasqa wischusqañam kanqa. Aleluya. Satanás wischusqam kanqa. Pikunawan? Hatiqninkunawan. Chaymi Tayta Dios munan qam salvakunaykita. Salvakunaykita munan Tayta Dios. Ama, ama hatiychu Satanasta. Imaynata hatichkani ninki? Imayna hatichkanki? Taytacha mamachawan saqrata hatichkanki. Saqiy chayta asuykuy Tayta Diosman. Asuykuy Tayta Diospa palabranman. Asuykuy qillqanman. Chaypim pay rimapayasunki. Imaynam kunan rimapayachkasunki. Haykatam rimapayachkan Tayta Dios. Gloria al Señor. Amén. Verso 25, Efesios 4. Nin, chaynaqa amaña llullakuspa chiqaptapuni runa masiykichikwan rimaychik. Llapallanchikmi huk cuerpoqa, huk cuerpopa partillan kanchik. Huk ñuqanchik kanchik huk cuerpolla, oh. Manam engañakuchwanchu. Chiqaptam rimanakunanchik ñuqanchik. Chiqapta. Manañam llullakuspa kachwanchu. Achka runakuna llullakunku. Pimi llulla ñañaykuna turaykuna? Satanasmi llulla. Llumpa, llumpay llulla. Amén. Chaymi engañakun. Llullaqa engañakunmi. Kayna, kayna, kayna. Pero manam chaynachu. Poder en Jesús. Amén. Ñuqam ruwarqani kay wasita. Ñuqapam kay wasi nin. Pero manam paypa wasinchu. Chayqa taytanpa, mamanpa. Amén. Hinaspapas hapirukun. Engañarun. Papelkunata llutanta ruwarun. Firmarun hinaspa ñuqapam. Pero llullakun. Mana ñuqanchik chayna kachwanchu. Mana Tayta Dios riqsiq runakunam. Amén. Purinku chayna. Pero Cristopi kawsaspaqa mañam llullakuwaqchikchu ninmi Tayta Dios. Amam llullakuspa, amén, qamkuna purinkichikchu, chiqaptapuni rimaspaykichikmi kanaykichik. Rimanakuychik chiqapta. Rimanakuychik allinta. Rimanakuychik Tayta Diospa qayllanpim qamkuna purinkichik. Aleluya. Gloria a Dios. Tayta Diospa cuerpon partinmi ñuqanchik kanchik. Partinmi kanchik. Entonces Tayta Dios ñuqanchik kanchik paypa partin. Entonces payqa chuya, ñuqanchikpas kananchik chuya. Amén. Satanás tentawanchik hanrachawananchikpaq. Taytallay, guardaway, guardaway, wischunanchik saqrata. Entiendenanchik imaynam Satanás engañawayta muna, engañayta munawanchik llullakunanchikpaq. Amén. Llullakuy, llullakuy. Wakinkuna llullakunku diezmumpi. Diezmuy. Amén. Mana llullakunachu chaypipas. Tayta Diospam diezmun. Wakinkuna mana munanchu chaymanta rimanata. Pero Biblia miki imanasunman. Bibliapi nisqantaqa yachachisunchiki. Kaqtam qunanchik, kaqtam paypa miki, kaqtam qunanchik. Ama llullakuychikchu, ama puni ninmi. Aleluya. Ñuqanchik llullakusun, Tayta Diospa manañam cuerpunchu kanchik. Ñuqanchik huchapakusun, manañam paypa cuerpunchu kanchik. Paypa partin kaspaqa mana llullakunachu, allinta ruwanach, allinta ruwananchik. Haykam munankichik paypa partin kayta? Aleluya. Entonces batallananchik, wischunanchik saqrata, hinaspa paypa partin kaspaqa Tayta Diosta alabaspa kusisqa purinanchik. Batalla hamunqa qallariyninmanta ñañaykuna. Aleluya. Saqraqa Tayta Diospa contranpi hatarikurqa. Mana munarqachu runa Tayta Diosta kasunanta. Satanás mana puni munanchu Tayta Diosta ñuqanchik kuyananchikta, nitaqmi munanchik kasukunanchikta. Mana munanchu saqra. Qallariyninmanta pacha. Chaymi engañarqa Adán y Evata. Hinaspa chaymanta qallaykurqa ya mala razakunaña. Allin raza kachkarqa, aswan hamurun Caín sutiyuq. Amén. Caín, Adán y Eva wawan karqa huk Abel. Tayta, Adán y Eva riqsirqa Tayta Diosta. Yacharqa Tayta Diosta honrayta, Tayta Diosta alabayta yacharqa. Amén. Paykuna yacharqa. Imakunata chiki Tayta Dios yachachirqa. Pero, aleluya, paykuna cumplirqa wakinwan, wakinwan mana. Imaynaya karqaku. Pero huk wawan karqa millay, Caín sutiyuq, milla milla runa, envidioso runa, millay, amén. Chaypa razanmi kachkan achka runakuna, chay guerrapi munaq cuchilluwan sipikuqkuna, millaykuna. Imataq pasarqa kay runawan? Abel karqa llampu sunqu, maman tayta maman kasukuq. Hinaspapas pay animalniyuq karqa, carneroyuq, sumaq animalniyuq. Abelñataq karqa agricultor. Huk tiempo chayaramusqa Tayta Diospa ofrendan apanapaq. Abel yacharqa, Cainpas yacharqa chay punchaw chayakamusqanta. Chaysi iskaynin risqaku Tayta Diospaq urquman, Tayta Diospa ofrendan churaq. Chaytam imitan Satanás. Satanás churakun urqukunapi hinaspa runakunata hayan ofrenda qunanpaq. Apamuwaychik tragota, apamuwaychik waytata, chaypi yupaychawaychik, chaypi rizakuwaychik. Chaynam Satanás imitan Tayta Diosta. Sapallan merecen ofrendataqa Tayta Diosllam. Tayta Diosllam merecen ofrendata, paymi unanchan kay pachata, paymi kawsayta quwanchik ñañaykuna. Chaypi paykuna rirqa urquman iskaynin hermano, hermano pura, Tayta Dios chaypi qawachkarqa. Hinaspañataq primero Caín quykurqa. Caín apamusqa, ay, ofrenda punchaw chayaramun. Ya, kayta apasqa. Imatapas muntuykuspa, yuca ima kamotikuna apamurqa ofrendapaq Tayta Diospaq. Abelñataq valen papa kamotichu más carneromanta. Carnero vale más, ¿no? Pero payqa ma cualquier carnerotachu aparqa, payqa aparqa sumaq carnerota. Mas kaykuspa, kaytam apasaq Tayta Diosman. Tayta Dios chaskiykurqa sunqunta principalmente. Tayta Dios hawan kay ima sunqunchikpi intención kasqanta, alli intención kasqanta, ima sunquwan payman apamusqanchikta. Hawaykurqaraq chayta, kusisqallaña Abel apamusqanta. Hinaptin kusikurqa. Chaypi cuentata qukusqa kay Caín suma sumaqllata kusikuywan ofrendan chaskisqanta. Chayta mana munarqachu. Gloria a Dios, aleluya. Chaywan piñakurqa Caín Tayta Dios ofrendanta chaskiykuptin. Satanás mana munanchu ñuqanchik Tayta Diospa agradunpaq ima ruwananchikta. Mana munanchu. Saqraqa piñakunmi. Problemata ruwan. Chaypi pay piña piña, hakuchik, hakuchik, purimusun nispa aparu engañowan. Amén. Gloria al Señor. Pero Tayta Dios yacharaña, hinaspa advierterqa, Caín, imanasqataq chayna, chayna sunquwan qam kawsanki. Si allinta ruwawaq, manachu ñuqa kusikuywan, kusikuyman qanwan allinta ruwaptiyki, imanasqan qam rabianki kikiyki mana allinta ruwaspayki. Chaynata rimapayaykurqa, pero payqa importarqachu. Caín hinalla aparurqa, chaypi sipirurqa. Chaymi Tayta Dios rimapayarqa, imata ruwarunki? Wayqiykipa yawarninmi hayamuwan, nispa. Primero tapurqa, tapurqa primero, Caín, maytaq wayqiyki? Maycha? Ñuqa pay, ñuqa yachanichu maypicha purin. Pero yacharaña. Chaypi ninman karqa, taytay rabiam hapirwaran sipiruni ninman karqa, oh. Pero llullakuyta qallaykurqa. Satanasqa llullakun, wawankunapas, Satanás wawankuna kan. Llullakunku, usan saqra. Sichu qam rikunkiman warmita qarita mana allin ruwaqta, Satanás usachkan vidanta. Satanás ukunpi. Chaymantam Tayta Dios urqunqa runakunata. Chay saqram ukunmanta wischusqa kanqa ñañaykuna. Chaypaqmi mañakunanchik. Mana allin ruwaqkunaqa, aleluya, saqrapa makinpim kachkan. Gloria a Dios. Aleluya. Entonces ñañaykuna amam llullakunachu. Mama llullakunachu. Amén. Chay Caín llullakurqa. Si ham huchapakunki, llullam hamusunki. Mana allinkunam simiykimanta lluqsimunqa. Listurakuna, piñakuykuna, llullakuykuna, chaymantas cuidakunanchik ñuqanchik. Ama hamuchunchu llullakuy sunqunchikmanta. Ama hamuchunchu ima mana allinkuna. Sichu hamunqa tentación hina, hamunmi tentación. Mana cuentata qukunchikchu, descuido kaptin espiritual, descuido espiritual. Wakinkuna allinña kachkan, allinña victoriapi kachkan, descuidarukunku. Allinña kachkani purikunku, chiriarunku. Hasta Santo Espíritu vidanpi kachkan, contristaron Santo Espirituta. Santo Espiritutaqa sapa punchawmi ñañaykuna. Gracias ninanchik, yanapaway ninanchik. Imakunaña ruwananchik kaptinpas, Taytay yanapaway Santo Espíritu, imam ruwanay kachkan yachachiway. Ñuqanchikqa sapa punchawmi purinanchik paywan ñañaykuna, churiykuna. Amén. Haykataq Chuya Espíritu vidaykichikpi kachkan. Amam contristanaykichu. Sichu mana kanchu, mañakunayki. Quway Chuya Espirituykita. Mana munanichu llullakuyta. Chaypaqmi kay mensaje. Ama llullakunaykipaq, ama rakinakunaykipaq kay obramanta. Sasachakuy hamunqa. Wakinkuna, aleluya, hamurun sasachakuy, piñakun Dioswan. Ah, ñuqa mañakuchkani, mana quwankichu. Mam Dioswan piñakuchwanchu. Tayta Dios quwanchik fuerzata, kawsayta, batallananchikpaq, saqra sarunanchikpaq. ¿Sabes imapim Tayta Dios gozakun? Ham, aleluya, saqrata saruptiyki. Saqrata masyaptiyki. Aleluya. Amén. Chaymi ham saqrata masyanayki. Imapi allin purispayki. Ama chay warmi mana allin warmita qawaspayki, millay runata qawaspayki, mana paykuna hina purinayki, aleluya, puriwaqchu tragupi, millay llullakuypi, peleopi, chismikunapi, manam puriwaqchu. Qamqa kanki Tayta Diospa llaqtan. Qamqa kanki Tayta Diospa parten. Amén. Aleluya, parte de su cuerpo. Amén, castellanopi. Gloria al Señor, aleluya. Entonces, pay chuya, ñuqanchikpas chuya kananchik. Chuya kananchik. Pay riqsiwanchikmi ñañaykuna turaykuna. Sichu pay munanman ñuqanchik, pay arí taytanchik yanapawanchikmi. Dios, aleluya, yanapawanchik pruebapi kaptinchik. Yanapawanchik, yanapawanchik. Pero si paylla yanapawachwan, ñuqa, aleluya, entonces mana chiki ñuqanchik saqrata, amén, masyachwanchu. Imata munan Tayta Dios saqra masyananchikta, saqra masyananchikta. Chay saqra masyaqkunatam Tayta Dios honran, Tayta Dios uqarin. Chaymi sapa punchaw ham ninayki sunquykipi, kunan punchawmi saqrata masyasaq, mana huchapakusaqchu, manañam ñawinchasaq Bibliata, rimapayasaq pitapas, almata ganasaq, chaymi saqra masyay. Chaynanki Santo Espíritu vidaykiman hamunqa. Chaynanki kusikuy vidaykiman hamunqa. Gloria al Señor. Amaña llullakuychu. Ama llullakuspa kawsakuychik ninmi. Amén. Aleluya. Ama llullakuspa. Chiqaptapuni runa masiykichikwan rimaychik. Aleluya. Runa masinchikwan, kikinchik pura, wakin runakunawanpas ama llullakuspa. Aleluya. Piñakuspaqa, ari hamunmi tiempo piñakuna. Hamunpuni tentación wawanchikkuna piñachiwanchik. Imapas hamurun piñakunapaq. Calumnia hamurun, hamurun, amén, irresponsabilidad. Imash qusayki mana munanchu yanukunaykipaq qullqi mana llakichisunki, pasakun mana, pasakun, imatataq yanusaq? Ayachankicha, pasakun. Entonces, piñakun warmi, aw? Pero ninmi Tayta Diosninchik, piñakuspaqa amataqyá huchallikuychikchu. Piñakuspaqa, entonces chiqan piñakunchik. Piñakuspaqa, manam ninchu amapuni piñakuychikchu, mana. Piñakuspaqa amataqyá huchallikuychikchu. Amayá inti siqaykunankamaqa piñarukuychikchu, llumpa llumpayta. Amén. Piman pipaqmi chay, tayta mamapaq. Wawakuna piñakuspaqa ratuchallam piñakunku paykuna. Piñarukunqa chaymanta mamay nisunki, papay nisunki. Pero matrimoniokuna piñarukunku. Manas qam piñakuwaqchu inti pasaykunan, saqiykunankama. Ah, inti kaypi kachkan, piñarukunki. Inti kaylaw yaykuykunankamaqa amistanaykiña. Amaña piñakuychu, warmillay, qusallay, gloria a Dios. Amén. Peleoqa pimantam hamun, Satanasmanta. Amén. Wakin nisqa, ima Satanasmanta riman. Satanás mana allinta rimasun siempre. Porque Satanasmi, aleluya, mana allinta runakunata kawsachin. Satanasmi, Satanasmi. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Yacharankichu chayta. Wakinkunam piensan, manam kanchu Satanás. Aleluya. Si manachu kan Satanás, Tayta Dios manam kanchu. Tayta Dios kawsan, chay rebelde Satanás, kachkan kaypi. Runakuna engañananpaq ninmi Diosninchikpa simin. Ya niraykichikña, Diosninchikpa siminqa kachkan llapallan idiomapim. Llapachallan idiomapi hinallata Tayta Dios rimapayachkan Satanás riqsinanpaq, ama Satanaswan engañachikunanpaq. Chaymi niwanchik apóstol Pablo yacharaña imayna saqra imakuna mana allinkuna ruwasqanta hinaspa runakunata imayna engañasqanta. Ama engañachikunapaqmi nin, amam qamkuna llullakunkichikchu, chiqap kaqtam rimankichik. Amén. Ama Satanás pruebaman apasunaykipaq. Sichu qam llullarukunki, uyariy kayta. Sichu qam llullarukunki, kusikunqan Satanás espíritu malo hamurunqa vidaykiman. Chay llullakusqaykiraykun hamun huk hucha, huk hucha. Chay huk huchamanta huk hucha, huk hucha, huk hucha. Chaymi sichu qam avanzachkanki huchapi, chayllapi cortaruy chay mana allinta hinaspayki wischuy, wanakuy huchaykimanta musuq kawsayman yaykuspayki allin kawsaypi kanaykipaq. Chaymi Tayta Diospa voluntadmi. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Verso 27. Chaypi claro nichkan, 27, Efesios 4, 27. Huchaman diablo urmachisunaykichik. Kaypim rimachkan diablomanta. Huchaman diablo urmachisunaykichiktaqa amayá saqiychikchu. Amayá qamkuna almitiychikchu. Huchamanmi diablo urmachisunaykichikpaq. Amayá chaytaqa qamkuna munaychikchu. Huchaman yaykuchusunaykichikpaq. Bibliapim nichkan, diablo yaykuchiwanchik huchaman. Pim yaykuchiwanchik huchaman? Diablo, Satanás. Pirayku ñuqanchik huchapakurqanchik, Satanasmi huchaman apawarqanchik. Kunanñataqmi Cristo apawanchik chuya kawsayman. Chuya kawsayman. Aleluya. Amén. Imapaqmi hamurqa Satanás? Suwakunanpaq, runa sipinanpaq. Chaymi kay verso 28, capítulo 4 de Efesios, nin, pipas suwakuqa amañayá suwakuchunchu. Satanasta saqichun. Suwakuqkuna, pipa wawantaq suwakuqkuna? Saqrapa, mana allinpa. Amén. Suwakuqkuna, pipa suwakuqa amañayá suwakuchunkuchu. Amén. Icha suwakuchkanki. Ama puniña suwakuychu. Pim suwa? Satanasmi suwa. Llapa suwaqa paresikun pimanmi? Saqraman, mana allinman. Tayta Diosmi rimapayachkasunki ama chaykuna ruwanaykipaq, almayki salvakunanpaq, qespichinanpaq. Almaykim valen ñañallay turallay. Imaraykum Tayta Dios rimapayawanchik? Almanchik Tayta Diospaq kananpaq. Aleluya, libre kananchikpaq. Satanasmi watawanchik. Llullakuptinchik, suwakuptinchik, mana llullakunkichu, mana suwakunkichu, librem kanki, kusisqam kawsanki. Amén. Cristo hamurqa libre kawsananchikpaq. Satanasñataqmi hamurqa watawananchikpaq. Wataspa kay pampa hawa kananchikpaq, llulla, llulla, millay, llaki, suwa, hucha, chay ruwananchikpaq Satanás hamurqa. Pero Cristonchikñataq libre kananchikpaq, hinaspapas kawsayninchik, castellanopim nin, una vida en abundancia. Castellanopi, quechuapi ima ninmanmi? Pay hamurqa allin kawsaypi kawsakunanchikpaq. Allinchu chay? Wiña wiñay kawsakunanchikpaq y allin kay pachapi kawsakunanchikpaq. Cristonchik. Yachanaykim chayta. Imapaqmi saqra kay pachapi kachkan? A ver, niykuwaychik. Wañuchisunaykipaq, huchapi kawsachisunaykipaq, llullakunaykipaq. Amén. Suwakunaykipaq. Pero Cristonchikñataq chuya purinanchikpaq, libre kananchikpaq. Pitam munanki? Cristota qatikuy. Cristom hatun Dios. Cristom valen ñañaykuna. Chaymi kusikunchik ñañallaykuna, turallaykuna. Ama puni suwakuychikchu nin. Pipas suwakuqa amayá suwakuchunku ñachu. Aswanqa imatapas allinta ruwaspayá llamkachun. Chaynapi mana imayuqkunata imallawanpas yanapanankupaq. Ima sumaqmi yanapaykuy. Llamkaspanchik. Llamkasun, llamkaqkunaqa siempre kapunqa. Sichu mana llamkankichu, qilla kanki. Wakinkuna qilla. Llamkayta munanchu. Jovenkuna estudiayta munanchu. Mana munanichu, atisaqchu, atisaqchu. Ama niychu atisaqchu, atinkim. Cristowanqa imatapas atinchikmi. Paywanqa imatapas atinchikmi. Aleluya. Estudiopaqa manam kanchu edad. Manam kanchu. Munaspaqa yachanki, yachanki. Ñuqa riqsini jovenkunata. Mana rirqachu universidadman, rirqachu escuelaman, pero yacharun YouTube, chay redes, redes, chay plataforma ukukunan yaykuyta, yachachkan mecánica, yachachkan pinta, imayna wasita pintakuyta, imaynam arreglana carrokunata, yacharun mecánica, yacharun imatapas, guitarra tocaytapas gratis, pianokuna, zampoñakuna tocayta, jovenkuna, qamkuna yaykuychik chaykunata, zampoñakuna tocanayki Tayta Diospaq, ale imakuna yachaykunata, allin yachaykunata yachaychik. Amén. Tayta Diosqa, aleluya, munanmi chayta. Amén. Manam qarikuna kanmanchu, mana imatapas yachaq. Imata yachanki? Mana yachanichu imatapas. Imaynataq hamurwanki? Tiyakuyllam tiyakuni. Pitaq trabajan? Warmichaymi trabajan. Imaynataq chayqa kanqa? Mana. Qarim llamkanan. Qarim llamkanan. Chaymi qarikuna yachan. Amén. Chakra, chakrapi tarpuyta, regayta, religikuna ruwayta. Kay Lima llaqtapiñataq yachan albañilería, ¿no? Wasikuna ruwayta, yachan gasfitería, yachan carpintería, yachanku, amén. Amén. Warmikunari yachan yanukuyta, wasi limpiayta, planchayta, camisakunata, wasi ordenpi, aw, hermana Celia. Amén. Ordenpi camisakuna limpio y limpio, yuraq yuraq. Esposonpa camisan. Aleluya. Allin warmiqa qusanta riqsisqas, qusanpas riqsisqa. Allin warmipa. Hayka matrimoniotaq kaypi kachkan. Amén. Ahí está, hermano Rolando. Seguramente hermana Julita nin, apuray, apuray, ñam kay camisayki, ñam kaypi pachayki, hakuchik, hakuchik. Qamri nirankichu chayna esposoykita. Munaspari, mana munaspari, mana. Pachatan churanayki, hakuchik bendición chaskikunaykipaq, hakuchik palabra chaskikunaykipaq, hakuchik. Amén. Tanjan ya, tanjan. Wakin, ah, muy bien. Tanjawanmi nin hermano. Amén. Aleluya. Haykam tanjachkasunkichik qamkunata. Amén, gloria a Dios. Qamkunari tanqankichik esposaykichikta. Amén. Haykam hamun tanqasunkichik. Hamun kikiymi nispa nin. Aleluya, allinmi, allinmi. Amén. Pero qamkuna tanqaychik, usaykichik tanqaychik qamkuna. Gloria kachun Tayta Diosman. Aleluya. Imam Tayta rimawanchik kaykunamanta o suwakunamanta. Gloria a Dios, ama chayna kananchikpaq. Aleluya. Hinaspapas nin, rimayninchikmanta, imatam rimanchik. Palabram nin, ñuqanchiksi cuentata apasun ima rimasqanchikmanta. De toda palabra ociosa daremos cuenta a Dios. Nin castellanopi. Ima mana allinkuna rimasqanchikmanta, ñuqanchik nisun cuentata apasun. Ñuqanchikqa rimananchik edificacionpaq, allinpaq. Manam burlakunachu, manam bromakunata ruwanachu, manam wakinkunam bromata ruwan, aw? Broma, broma ninku, ofendichkanku, ofendichkanku. Haykam chayna kankichik. Bromallapi niykuyki, bromapi. Amén. Imata bromapi ninki? Qanram kanki, bromam, bromam. Millaymi kanki. Bromallam, imayna bromalla. Sinqaykim hatu hatun. Bromam chay. Amén. Kayna kanki, wakna kanki. Llumpay wiray wiram kachkanki, kuchicha hinam kachkanki. Bromam, bromam. Mana chayna ninachu. Mana. Huk huk qhari nisqa esposanta. Maytaq castellanopi. ¿Dónde está mi chanchita? Castellanopi. Maytaq kuchichay nisqa quichuapi. Chayta nirusqanmanta pay piñarikusqa. Bromallan, nada que broma. Aceptayta munasqachu. Ama rimapayawaychu, qanmantaqa separakusaqmi. Mana munanichu chayna runata nispa. Bromaqa kustarusunkimanmi. Piñachiwaq esposaykita, esposoykita. Ama bromeaychu, waqachiwaq. Wakinkuna waqachinku broma, broma nispa. Chaykunamantam cuentata apanki. Vas a dar cuenta a Dios. Wanakunkichu chaymantapas. Alabay Tayta Diosta, alabay. Manam chay bromakunata Tayta Dios munanchu. Aswanmi qhari levantanan esposanta. Allinta rimanan. Imata nin allinta? Ima sumaq warmim kanki. Sumaq sumaq chukchayki. Sumaq sumaq simiyki. Sumaq sumaq sinqayki. Sumaq sumaq ñawiyki. Ima sumaq warmim kanki. Entonces, allin kawsaku. Sichu qam ninki, chay ñawiykiri. Entonces, bromalla, bromalla, mana bromachu. Qampas ninayki esposoykita, kay runari, esposoyqa llapanmanta mejormi, inteligente. Kay esposoy valen. Hatunmi kanki, llapallanmanta qam valinki masta. Ima niwaqtaq qam? Kusikuwaqchu? Amén. Sichu nisun valinki chay papqa yaw qamqa mana umayuqmi kanki. Imata niwaq? Chaykunata mana cristianokuna rimanachu. Eso se llama palabra ociosa. Mana edificanchu. Chaykunata rimapayawanchik Tayta Dios. Amén. Aleluya. Rimaspaykichikqa, ahí está, verso, capítulo 4, verso 29. Rimaspaykichikqa amaya hacha simichu kaychik ninmi. Ama kaychikchu hacha simi. Haykata hacha simi uyariwachkankichik? Amaña chayna kaychu ninmi. Aswanqa allin kaqkunallataya rimaychik. Chaynapi uyariqniykichikkuna allin allinniqpaq allinniqpaq kaptin iñiyninkupi aswan aswan wiñananpaq. Edificacionmi chay, allin rimaymi chay ñañaykuna. Allintam rimanayki, ama hacha simi kanaykichu. Espiritualkunaqa manam hacha simichu. Espiritualkunaqa miski simi ñañaykuna. Amén. Kay qillqa ñawinchaqkuna, Tayta Dios yupaychaqkuna, oracionpi puriqkuna, allin simi. manam sunqunpi kanchu ima millaypas. Wakinkunapi sunqunpi kachkan millaykuna. Rimarun, rimarun, ofendieron esposanta, ofendieron qusanta. Manam chay kanmanñachu. Si chayna karqanki esposaykiwan, kunan tutan wanakunayki. Sichu mana wanakunkichu, manam oracionniyki chayanqachu hanaq pachaman. Wana warmitaqa waqachinachu, ni qaritapas waqachinachu. Amén. Yaw endemoniado nirqanki qusaykita, ama niychu. Saqram qam kanki, ama niychu chayta. Aleluya. Upallalla kay, mañakuy aswan, taytay kay esposoyta salvay. Taytay qam kay rumi sunqu runata qam riqsinki. Taytallay, qamyari, pima ruwanqa, qamllam taytay. Wiqiwan, wiqiwan, qamllam taytay. Qamllam chay rumi sunqu, mana yuyayniyuq runata taytallay. Qampuni yuyayman apay, entendichiy taytay. Sunqunta taytay, rumi rumi kasqanta, qam taytay, pakiy chay sunquta, musuq sunquta huy qusayman. Amén. Gloria a Dios. Chaykuna yachachiwanchik, Tayta Diosninchik. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi papasnin amas Chuya Espirituta llakichinanchikchu. Uyariychik, mana llakichinanchikchu runata, warminta, qarita, esposoyki, esposayki. Kaypi nin, uyariy kayta. Efesios capítulo 4, verso 30. ¿Sabes? Ima ninmi, ñañaykuna, turaykuna, ama Diospa Chuya Espirituntaqa llakichiychikchu. Ama Chuya Espiritutaqa, Diospa Espirituntaqa llakichiychikchu. Castellanupi, no contristes el Espíritu Santo. Amén. Paywanmi sellowan hina sellasqa qamkuna kachkankichik. Chaynapi hamuq punchawpi librasunaykichikpaq. Hamuchkanmi huk punchaw ñañaykuna, turaykuna. Ima punchaw Cristunchik hamunqa. Kunan tiempokunapipas kachkanchik. Ñuqanchikqa sellasqam kachkanchik. Imanasqataq suwakuna mana ñuqanchikta manchakuwanchik? Suwakuna, ay, cristiano, mana paykunataqa, mana ninku. Sellasqa kachkanchik. Tayta Dios sellaruwanchik. Imawan? Chuya Espirituwan ninmi. Amén. Chay Chuya Espíritu qusqaykichikta amapuni llakichiychikchu. Imawanmi llakichinchik? Mana allinta rimaspa, mana allinta kawsaspa, huchapi kaspa. Sichu qam salvuña kanki, allinta yari kawsakuy. Allinta yari yupaychay Tayta Diosta. Aleluya. Gloria a Jesús. Chuya Espiritutaqa ama llakichiychu. Paywanmi sellowan hina qamkuna kachkankichik sellasqa. Chaynapi hamuq punchawpi librasunaykichikpaq. Hamuchkanmi huk punchaw, sasachakuy punchaw. Chaypim Tayta Dios librawanchik. Pi librawanchik? Santo Espíritu. Aleluya, yachachiwanchik. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi Santo Espíritu kanan vidaykipi ama llakichiychu. Aswan huntachikuy masta. Imaynam huntasunki Tayta Dios masta? Obrata ruwaptiyki, paypaq llamkaptiyki, payta kuyaptiyki, paypa makinpi kawsaptiyki. Aleluya. Qamkunamantayá kaykunata wischuychik. Imatam wischunanchik? Verso 31, capítulo 4. Wischuychik piñakuyta, wischuychik rabiakuyta, chiqnikuyta, qaqchakuyta, insultanakuyta, chaynataq tukuy mana allin ruwaykunatapas. Wischunanchikmi. Imakunata? Piñakuyta, rabiayta. Pitaq apurawlla rabiarukun, piñarukun? Manam chay kanmanchu. Santo Espíritu vidanchikpi kaptinqa manam chay kanmanchu. Aleluya. Cuidakusun chaymanta ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios. Hinaspa ama qaqchakuyta, insultanakuyta, chaynataq tukuy mana allinkuna ruwayta. Mana allinta mam ruwachwanchu, allinllata ruwasun. Pim yanapawasun? Chuya Espíritu. Mañakuptinchik yanapawasunmi. Allinmi kawsakusun kay pachapi Santo Espíritu vidanchikpi kaptin. Payta mañakuptinchikqa allinmi kanqa vidanchik, ñañaykuna. Kay qillqanta kasukuptinchik, kay qillqanman hina kawsakuptinchik, wasiykipi huktawan kayta ñawinchanki qam. Amén. Sunquykiman churanki, umaykiman churanki, Gloria a Dios, aleluya. Aswanqa sumaq sunqu kaspayá, imaninmi? Kuyanakuychik. Imaynam Diospas Cristorayku pampachasurqankichik huchaykichikta, chaynayá qamkunapas pampachanakuychik. Kuyanakusun, manam faltanqachu, amén, ofensa. Manam faltanqachu. Wawanchikkuna piñakunku, a veces rabiachiwanchik, wawanchikkuna. Utaq ñuqanchikpa rabiachinchik wawanchikkunata. Chaykunata ñuqanchik allinchananchik. Manas purichwanchu chayna rabiapi, chayna Santo Espíritu llakikun. Amén. Chuya Espíritu llakikun. Hinaspam pay contristakun, ripukun vidanchikmanta. Amaya chaytaqa, aleluya, munasunchu ñuqanchik. Aswan Cristunchik ñuqanchikmanta agradakuchun, Santo Espíritu quedachun sunqunchikpi. Paypa munasqanta ruwasqanchikrayku, pay qillqan niwasqanchikwan hina kawsakusqanchikrayku. Sayariykusun ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diosman graciasta qusunchik kay sumaq yachachikuymanta. Imaynam niwanchik apóstol Pablo, imayna purinanchikta, chaynam purinanchik llapallanchik. Chaymi huk sunqulla kay, chaymi aleluya Tayta Diospaq kawsakuy. Sayariykuy. Hinaspayki makiykita uqari. Hinaspayki, gracias. Hinaspayki niy Tayta Diosta. Imaynam purisqaykita qam yachanki. Imayna kasqay qam kachkanki Cristopa partinchu, Cristopa cuerponñachu kachkanki, maypim kachkanki, pipa makinpim kachkanki. Sichu kunan Tayta llumpayaykusunki qamta, hamuy altarman hinaspayki niy, Taytay, makiykipim kawsasaq kunanmanta. Kay rimapayawasqaykitam sunquyman churasaq. Hinaspa ñuqapa yachachisaq Taytay aylluyman. Yanapaway Taytallay. Aleluya. Mana ñuqa dividikusaqchu. Mana ñuqa huk runakunawan parlasaqchu. Manam Taytay qampa llaqtaykim kani. Wasiykimanmi chayamusaq, qamtam servikusaq. Wawaykikunawan kuska, iglesiaykiwan kuska, Taytay. Hinaspapas ñam yachachiwankiña imayna kawsanayta. Chaynam purisaq. Yanapaway, Taytay, yanapaway. Y requema arriba yase. Papallay, Diosllay, yanapaway, ni yanapaway. Aleluya, mañakuy ñañallay, turallay. Musuq kawsaymanmi yaykunanchik. Allin kawsaymanmi yaykunanchik. Cristunchikpa makinpim kawsananchik. Manañam kachwanchu saqra makinpi. Saqraqa engañakun. Saqraqa churasunki rabiata, llullakuyta, suwakuyta. Millay kawsaypim kawsachisunki mana allin. Kunan niy Taytay entiendinin qillqaykita. Yanapaykuway papallay. Salvaykuway Diosllay. Aleluya, aleluya. Horrequema arriba vayase. Taytay llapallan quechua rimaqkunata yanapaykuy. Amayna kaspayki Taytay. Qanmi kanki hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, salvay almakunata. Salvay papay, salvay. Ama hina kaspayki, salvay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy, wischuy. Simiykiwan niy fuera, Satanás. Vidaymanta, aylluymanta, fuera en el nombre de Cristo. Aleluya, fuera, fuera ni. Taytay hamuy sunquyman. Cristo hamuy sunquyman. Mañakuy, mañakuy. Oh, requema arriba vayase. Taytay Diosllay, aleluya. Yupaychaykim taytay. Mañakuy chaypi, mañakuy. Pampachaway. Sellaway taytay hampaqmi kani. Chuya Espirituykiwan sellaway taytay. Santo Espíritu hamuy vidayman. Ari taytay contristarqani Chuya Espirituykita. Ñam qam huntawarqankiña. Kunan manañam kapuwanchu taytay. Kay millaykuna rimasqayrayku, kay millay pensamientokunarayku, kay viday mana allinpi apasqayrayku taytay. Kunanmi wanakuni, wanakunim taytay, requema arriba yose. Aleluya, aleluya, taytallay, mañakuy, mañakuy. Aleluya, mañakuy. Salvay almayta ni. Almaykim kachkan contra, aleluya, necesitan Cristumanta. Hamuy vidayman. Cristo de la gloria, hamuy vidayman, hamuy sunquyman. Aleluya, aleluya. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman qillqayki apanaypaq, aylluykunaman qillqayki apanaypaq, llaqta masiman qillqayki apanaypaq, aylluykunaman qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman qillqayki apanaypaq, aylluykunaman qillqayki apanaypaq, llaqta masiman qillqayki apanaypaq, aylluykunaman qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy taytay, hamuy, hamuy sunquyman, hayakuy, hayakuy. Oh. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Hamuy taytay, chaypi niyunichik. Taytay, llakichirqayki ñuqa, llakichirqayki Chuya Espíritu, rimasqaywan, llakichirqayki huchaywan, manañam llakichisqaykichu, taytay. Aleluya, pampachaykuway, pampachaykuway, Diosllay. Aleluya, gracias. Huchaykuna pampachasqaykimanta, Jesucristo. Yawarniykiwan limpiaykullaway. Yawarniykiwan limpiaykullaway. Y requema vayase. Gracias, taytay. Gracias, papallay. Gracias. Aleluya. Gracias. Amén. Sitiuchaykichikman, ñañallaykuna. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Amén. Aleluya. Ñuqanchikpas napaykunchik kay saludaykuanchik llaqtakunamanta ñañaykuna. Uyarikuyta munankichikchu. Amén. Aleluya. Isabel Teniente, Tayta Dios aminchasunki, Walter Leguía, Vicente Alende, Ronald Ajiro, pikuna yapaykuna, Jessica Luján, hamurunman kay San Pabloman tupaykunanchikpaq. Amén. Néstor Cuevas, Concepción Huamán, Hilaria Alba, llaqtakunamanta chiki. Sichu ham ham hayak saludawankiku llaqtakunamanta churaykuy kay llaqtamantam hayamuchkani. Utaq maylaw kay Perú kay Lima llaqtaman Lima llaqtamantachu maymantaya. Mariela Colaca, Hilaria Alba, José Abelardo, Francisco Pillaca, Marisol García, Antonia Quispe, Tomás Luinser, Auro Yucra, amén, Auro siempre Yucra kachkan piyari, Tayta Dios aminchasunki turillay, ñañallay, gracias, saluduykimanta, kusikunikum, amén, Kaypi kachkan peticionkuna. Aleluya, achkam kachkan kay peticionkunapas. Amén. Ñañanchikkuna, kusikunchikmi ñañaykuna. Amén. Martes tapas, aleluya. Jueves, martes kanan, domingo, martes kasunchik kaypi. Amén. Aleluya, Dominga Chino, mañakamuchkan, wawan Gladispaq. Aleluya. Tayta Dios yanapanampaq. Valentín Vargas, familia Víctor Raimundo, kachkan usipi, wañunan patapiña kachkan, mañakusun alman salvanampaq, Tayta Dios sanuyachinanpaq, Samuel Rojas, amén, paypas aswan masta, Tayta Dios manta yachananpaq, crecimiento espiritual ninmi, Lucy Manuela, José Capani, Alejandra, aleluya, amén, Alejandra Curiñaupa, amén, mañakun, ari Cristuta chaskiyta munan ñañallay, turillay, amén, makichaynchikta uqariykusun, qampas kachkan necesidad, makichaykita uqariykusun, llapanchik mañakuptinchikmi Tayta Dios obrata ruwanja, amén. Papallay, taytallay, gracias kachun qanman, qillqaykimanta, yachachikuykikunamanta, taytallay, kusisqam rikukuniku, taytay qhaway Dominga Chino, taytay wawan Gladys, wischuy mana allinkunata taytay hinaspa kawsachiy allinta wawanta, Valentín Vargas taytay, aleluya, mañakuchkan taytay, aleluya, Víctor Raimundo pay kachkan, usi nisqanpi taytallay, yanapaykuy, yanapaykuy taytallay, Samuel Rojas paypas taytay, yachayta munachkan masta, yachachiy taytay, paypas yachachinanpaq, Lucy Manuela, José Capani, Alejandra, aleluya, Curiñaupa, taytay chaskiyta munan, taytay chaskiykuy, niykunan Alejandra, Cristo chaskiyki sunquypi, taytay niy Diosllay wanakuni huchaymanta, hamuy sunquyman, taytay qanwanmi kawsayta munani, llakipayaykullaway papallay, gracias taytay, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, Alejandra vidanpi taytay hinaspa allintaña kawsachun makiykipi, gracias taytay, ay taytay mañakuykiku aylluykupaqpas, llapallan llaqta masiykupaqpas, taytay palabrayki chayachun llaqtakunaman, taytay wak, aleluya, aleluya, wak Andahuaylas lawpi, taytallay, chay gloria a Jesús, Pastor Aldo, aleluya, pay taytay, kunan pay kachkan chaypi, gloria al nombre Aldo Talaverano, taytallay, yanapayku esposanta, wawanta, obra ruwa, paypa obran, ministeriontapas, taytay, llapallan obrerokuna quechuamanta, aleluya, obrapi kaqkunata, taytay, Pastor Cecilio Janto, Pastor Rufino, aleluya, uqari paykunata, taytay, quechua rimaqkunata kaymantapas mastaraq uqari, Pastor Freddy Loaiza, Pastor, aleluya, kay Ananías, taytay, ichpas, payta, taytay, yanapay, yanapay llapallanta, sasachakuypichu, taytay, llapallayku mañakuniku paykunapaq. Gracias, taytallay, gracias, papay, qanmi yanapanki paykunata. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuykiku. Amén y amén. Haykam amén ninkichik ñañaykuna, turaykuna. Amén y amén. Despedikunchik, amén. Kusikuywan. Aleluya, audiencianchikmanta. Amén. Un abrazo para todos.